Hello, my dear aspirant. Welcome to Academy of Civil Services. তো আজি আছে পলিটি পাৰ্ট 2 তো থেংক ইউ সকলোকে এনেকুৱা মানে ছাপোৰ্ট কৰাৰ কাৰণে লাভ দিয়াৰ কাৰণে এনেকুৱাকৈ তোমালোকে ছাপোৰ্ট কৰাৰ কাৰণে আমি ইমানখিনি আগবাঢ়িব পাৰিছোঁ আৰু এনেকৈ যাতে ফাৰ্ষ্ট ডেৰ পৰা যেনেকুৱাকৈ আছে একদম কমপ্লিট নোহোৱালৈকে যাতে ডেট 30লৈকে যাতে তেনেকুৱাকৈ থাকা অবভিয়াছলি তোমালোকৰে লাভ যিমান ডেট 30 মিনছ 30খন যেতিয়া পেপাৰ কৰিবা তেতিয়া ফুল কনফিডেন্সত প্ৰিলিমছ এক্সাম এটলিষ্ট দিব পাৰিবা বিকজ তোমাৰ সকলোবিলাক ছাবজেক্ট তোমাৰ কভাৰে থাকিব ইয়াতে পলিটি জিঅ'গ্ৰাফী ইকনমি হিষ্ট্ৰী আছাম হিষ্ট্ৰী সকলোবিলাক ছাবজেক্টে ইয়াতে যিহেতু ইনক্লুড হৈ আছে ইনক্লুডিং চিছেট তেতিয়াহ'লে তুমি যেতিয়া প্ৰিলিমছ এক্সাম দিবা ন তেতিয়া ফুল কনফিডেন্স এটাত যাব পাৰিবা এক্সাম হলত যেতিয়া এণ্টাৰ কৰিবা তেতিয়া তোমাৰ হাতত কনফিডেন্স থাকিব তোমাৰ মনত এটা কনফিডেন্স থাকিব যে এটলিষ্ট মই 1500 কুৱেশ্যনছ প্ৰেক্টিছ কৰি আহিছোঁ আৰু বহুত 1500 কুৱেশ্যনছ মিনছ কি 1500 এটা টপিক মই প্ৰেক্টিছ কৰি আছোঁ যিকেইটা মোষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক হয় ফৰ আপকামিং APSC প্ৰিলিমছ যাৰ ভিতৰত ষ্টেটিক প্লাছ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ গোটেইবিলাক আছে ঠিক আছে তো সেই কনফিডেন্সত যোৱাৰ কাৰণে ডে 1 পৰা ডে 30লৈকে কণ্টিনিউ আমাৰ লগত থাকিব লাগিব আৰু মই আগতেও কৈছোঁ ফাৰ্ষ্ট টেষ্ট দিবা দেন আফটাৰ দ্য টেষ্ট এনালাইচিছ ডিছকাশ্যন চাবা ইউটিউবত এণ্ড দেন পেপাৰ যোনখন থাকিব PDF ডকুমেণ্ট এনচাৰ এক্সপ্লেনেশ্যন সেইটো তোমালোকে প্লিজ ৰিড কৰি ল'বা ঠিক আছে তো এভৰিডে বেচিছত পাবা এনেকৈ এটা টপিক আৰু যোনে যোনে টেষ্ট দিব খুজি আছা টেষ্ট অনলাইন কমপ্লিটলি ফ্ৰী হয় তোমালোকে আমাৰ ৱেবছাইটত লগ ইন কৰিলে হ'ল তাতে তোমালোকে PRP টেষ্ট পাই যাবা আৰু যদি কিবা ইছ্যু থাকে তেতিয়াহ'লে তোমালোকে আমাৰ এইবিলাক নম্বৰত কণ্টেক্ট কৰিলে হ'ল আৰু তোমালোকক যদি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ 1 year মেগাজিন লাগে দেন আমাৰ অফিচ নম্বৰত কণ্টেক্ট কৰিলে হ'ল ACS মেগাজিন পাই যাবা তোমালোকে তো ঠিক আছে আজি ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ পলিটি পাৰ্ট 2 অ'কে আজি PRPত আছে তোমালোকৰ পলিটি পাৰ্ট 2 তো চোৱা কুৱেশ্যনছ অলপমান হয়তো ডিফিকাল্ট আহিব পাৰে তোমালোকক অলপমান টাফ লেভেলে দিছোঁ বিকজ চোৱা ডাইৰেক্টলি পলিটি যদি আমি ৱেটেজ চাব যাওঁ বহুতখিনি ৱেটেজ পলিটিৰ আহে ৰিয়েল এক্সামত আহে তো ৱেটেজ যিটো আহে ইমানখিনি তো আমাক ইম্পৰ্টেণ্টখিনি টপিক যিখিনি আছে সেইখিনি কম্প্ৰিহেনচিভলি কভাৰো কৰিব লাগিব মিনছ এক্সক্লুচিভলি তোমাৰ নলেজ থাকিব লাগিব সেই কনচেপ্টটোৰ ওপৰত তো আজি আমি টপিক আহিছে আমাৰ পলিটি পাৰ্ট 2 ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইট মোষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট যি টপিক বুলি কওঁ আমি ঠিক আছে DPSP এণ্ড ফাণ্ডামেণ্টেল ডিউটিজ এই তিনিটা টপিকৰ পৰা আমি 50টা কুৱেশ্যন 50টা মোষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যনছ লৈ আহিছোঁ তো এই 50টা কুৱেশ্যন কৰাৰ লগে লগে তোমাৰ যি ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইট DPSP আৰু ফাণ্ডামেণ্টেল ডিউটি এই যি তিনিটা টপিক আছে ফুল কনফিডেন্সত তোমালোকে এক্সাম দিব পাৰিবা আৰু পলিটিৰ বুলি ক'লে মোষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক আহি যায় এইবিলাক ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইট অবভিয়াছলি মোষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক তোমাৰ হোল পলিটিৰ ভিতৰত তো ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যন আজি কি দিয়া আছে ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যন ষ্টেটমেণ্ট বেছ কুৱেশ্যন দিয়া আছে ইয়াতে তিনিটা ষ্টেটমেণ্ট দিয়া আছে ঠিক আছে ফাৰ্ষ্ট ষ্টেটমেণ্ট আৰ্টিকল 13 ফাৰ্ষ্ট ষ্টেটমেণ্টটো কি দিয়া আছে আৰ্টিকল 13 এক্সক্লুডছ কনষ্টিটিউচনেল এমেণ্ডমেণ্ট ফ্ৰম বিং চেলেঞ্জ আণ্ডাৰ দ্য ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইটছ ঠিক আছে আৰ্টিকল 13 আমি জানো আৰ্টিকল 13 কাৰ কথা কৈছে জুডিচিয়েল ৰিভিউৰ কথা কৈছে লৰ কথা কৈছে লৰ ডেফিনেশ্যন দিয়া আছে যোনটো এটা আমাৰ লেণ্ডমাৰ্ক কেছ আছিলে শংকৰী প্ৰসাদ ভাৰ্চেছ ইউনিয়ন অফ ইণ্ডিয়া কেছ তাতে আৰ্টিকল 13 সাবক্লজ 2 কি কৈছিলে যে কনষ্টিটিউশ্যন অফ ইণ্ডিয়া ৰেফাৰ কৰিছিলে যে অৰ্ডিনাৰী ল বিলাক কনষ্টিটিউচনেল এমেণ্ডমেণ্ট ল নহয় ঠিক আছে that means constitutional amendment cannot be directly challenged under article 13 for violating fundamental rights এইখানে ইয়াতে কৈছে article 13 excludes constitutional amendment from being challenged under fundamental rights yes first statement is correct because Shankari Prasad versus Union of India কেছত কি কৈছিলে যে constitutional amendment আমি যোনটো আমাৰ constitutional amendment আছে cannot be directly challenged under article 13 for violating the fundamental rights so first statement is correct second statement কি দি আছে statement number 2 the basic structure doctrine আমি জানো কেশৱানন্দ ভাৰতী কেছ 1973 যোনে এলাউ কৰিছিলে যে জুডিচিয়েল ৰিভিউ অফ দা কনষ্টিটিউচনেল এমেণ্ডমেণ্ট বেসিক স্ট্ৰাকচাৰ ডক্ট্ৰিন দিছিলে সকলোৱে জানা কেশৱানন্দ ভাৰতী 1973 ওকে the basic structure doctrine allows challenges to constitutional amendment violating fundamental rights yes obviously second statement is also correct because basic structure doctrine allow কৰে যে constitutional amendment যদি তোমাৰ কোনবা এনিথিং এলস কোনবা যদি ফান্ডামেন্টাল ৰাইট যদি ভায়োলেট কৰে তেতিয়াহলে আমি হেতু জুডিচিয়েল ৰিভিউ কৰিব পাৰো পাৰ্লিয়ামেন্টৰ হাতত সকলোখিনি পাৱাৰ আছে ঠিক আছে যিকোনো বিল বা যিকোনো এনিথিং এলস তেওঁলোকে এমেণ্ডমেণ্ট কৰিব পাৰে এক্সেপ্ট ফৰ দা ভায়োলেশ্যন অফ দা বেসিক স্ট্ৰাকচাৰ সেকেন্ড স্টেটমেন্ট অলসো কাৰেক্ট ফাৰ্স্ট স্টেটমেন্টত ইয়াতে কি কৈছে জুডিচিয়েল ৰিভিউ can invalidate any executive action inconsistent with the fundamental right not any এটা ওয়ার্ড চাইছা তোমালোকে এনি এক্সিকিউটিভ একশন কি কৈছে যে জুডিচিয়েল ৰিভিউৱে এনি যিকোনো এক্সিকিউটিভ একশনে যদি ফান্ডামেন্টাল ৰাইটত যদি কিবা প্ৰবলেম কৰে সেইটো জুডিচিয়েল ৰিভিউৱে ডিলেট কৰি দিব পাৰে ইনভ্যালিডেট কৰি দিব পাৰে বাট এটা ওয়ার্ড কনফিউশন হৈ গ'ল নট এনি এক্সিকিউটিভ একশন
ঠিক আছে অবভিয়াছলি জুডিচিয়েল ৰিভিউৰ পাৱাৰ আছে বাট মিনাৰ্ভা মিলছ কেছ এটা আছিলে আমাৰ 1980 মিনাৰ্ভা মিলছ কেছত কি কৈছিলে যে ডিপিএছপি আণ্ডাৰ আৰ্টিকল 39B and under article 39C has been given precedence over fundamental right article 14 and article 19 hence কি কৈছিলে যে while executive action that are inconsistent with law including fundamental rights can be silenced but not all executive action are automatically subject to judicial review under fundamental right not all executive action ক'ত কৈছিলে মিনাৰ্ভা মিলছ কেছ 1980 কৈছিলে যে not all executive actions are automatically subject to judicial review under fundamental rights ঠিক আছে তো third statement is wrong because not all any executive দিয়াৰ কাৰণে wrong হ'ল ইয়াতে তো ইয়াতে যদি চাব যাওঁ first statement is correct second statement is correct but third statement is incorrect answer is A okay next question number 2 question number 2 কথা কৈ আছে if an international student এটা story imagine কৰিব আছে যে এটা international student আছে আৰু আমাৰ ইণ্ডিয়া ষ্টাডি কৰি আছে বাট তেওঁ কিছুমান সিচুৱেচন ফেস কৰিছে কি সিচুৱেচন ফেস কৰিছে denied entry in a temple based nationality arrested without being informed his passport is confiscated without due legal procedure prohibited from participating in peaceful process ঠিক আছে ইয়াতে সুধিছে যে which of the given above rights can he or she claim under article 32 as foreigner in India যে কোন কেইটা ৰাইট তেওঁ ক্লেইম কৰিব পাৰে আমি জানোতে অনলি সিটিজেনছত এভেইলেবলৰ কাৰণে টোটাল কেইটা থাকে পাঁচটা থাকে আৰ্টিকল 15 আৰ্টিকল 16 আৰ্টিকল 19 29 and 30 এই কেইটা ৰাইটস অনলি এভেইলেবল টু সিটিজেন অফ ইণ্ডিয়া এণ্ড ইয়াৰ বাহিৰে যিকেইটা আমাৰ ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইট আছে সেইকেইটা এভেইলেবল টু সিটিজেনছ এণ্ড অল আদাৰ পিপল means foreigner pabo except 15 16 19 29 30 এইটা article only for the citizen of India so first কি কৈছে denied entry in a temple based on nationality entry যেটো temple entry দিয়া না means কি article 15 prohibits article 15 কি কৈছিলে prohibits discrimination on the grounds of religion race caste sex or place of birth ঠিক আছে তেও কি কৰা আছে ডিসক্রিমিনেশন কৰা আছে তেও ন্যাশনালিটি হিচাপে ডিসক্রিমিনেশন কৰা আছে আর্টিকল 15 but article 15 applies only to citizen of India not the foreigner of India তো ফরেনারে এটু রাইট না পায় ঠিক আছে ফরেনারে এটু রাইট না পায় নেক্সট সিচুয়েশন 2 কি হৈছে arrested without being informed of the charges against them এরেস্ট কৰিব পাৰে নেকি আৰ্টিকল 22 yes আৰ্টিকল 22 আমাৰ ইন্ডিয়ান সিটিজেনৰো আছে ফৰেন সিটিজেনৰো আছে আৰ্টিকল 22 এ কি দিয়ে যে প্রভাইড প্ৰটেকশন এগেইনষ্ট আৰ্বিট্ৰাৰি এৰেষ্ট এণ্ড ডিটেনশন সো আৰ্টিকল 22 বুথ সিটিজেন আৰু ফৰেনাৰ সকলোৰে কাৰণে আছে সেকেন্ড টু পাৰে yes claim কৰিব his passport is confiscated without due legal procedure তো statement 3 কথা কৈছে article 21 কথা কৈছে article 21 protection of life and personal liberty কথা কৈছে ঠিক আছে এটা personal liberty harm হৈছে তাৰ কথা কৈছে but article তোমাৰ যোনটো article 21 আছে এটো applies to all person within India not just citizen সকলোৰে কাৰণে আছে yes prohibited from participating in peaceful protest ইয়াতে কি পিসফুল প্রটেস্ট মে কোড আসলে পিসফুল প্রটেস্ট পার্টিসিপেট করা আর্টিকেল 19 সাব ক্লজ 1 সাব ক্লজ বি তাতে কি হইছিল পিসফুল প্রটেস্ট আমি পার্টিসিপেট করব পারো বাট আর্টিকেল 19 অনলি ফর দা সিটিজেন অফ ইন্ডিয়া নট দা ফরেনার অফ ইন্ডিয়া ঠিক আছে তো এই ক্ষেত্ৰত চাব গলে কি ফার্স্ট স্টেটমেন্ট ফার্স্ট যোনটো আছে এটোটো নোৱাৰে আৰ্টিকেল 15 বেসিছত লাষ্টটো নোৱাৰে আৰ্টিকেল 19 বেসিছত এই দুটা পাৰিব এনসার ইজ 2 and 3 answer is B okay answer is B 2 and 3 next article 3 কি কথা কৈছে equality before law and equal protection of law আমি জানো যে equality before law obviously negative concept because তেটো equality complete equity maintain নকৰে আৰু equal protection of law যেটো আমাৰ positive concept আছিল হেতু আমাৰ কি কৰে equity maintain কৰে ঠিক আছে equality before law and equal protection of law under article কিমান আছে আমাৰ আৰ্টিকেল আন্ডাৰ আৰ্টিকেল কিমান আছিল এটো obviously তোমালোকে জানিব লাগে ইম্পৰ্টেন্ট ইনফৰমেশন হয় বিকজ equality before law equal protection of law আমাক লাগিবই বিকজ ফান্ডামেন্টাল ৰাইট যেটা আমি স্টাৰ্টে কৰো ন এইবিলাকৰ পৰা ৰাইট টু ইকুৱেলিটিৰ পৰা কৰো তো প্লিজ কমেন্ট সেকশনত জনাবা equality before law equal protection of law কিমান নম্বৰ আৰ্টিকেলত আছিল আমাৰ ঠিক আছে তো ইয়াতে equality before law আৰু equal protection of law ক্ষেত্ৰত কথা কৈছে ফাৰ্স্ট equality before law emphasize procedural fairness while equal protection of law focus on social justice কথা কৈছে ঠিক আছে তো কি কৈছে equality before law ensure but equality before law একো স্পেশাল প্ৰিভিলেজ নিদিয়ে no special privilege greater than to equality before law
and not limited to procedural fairness একো procedural fairness limited নাথাকে but it does not exclusively focus on social justice but equal protection of law যিটো আছে সেইটোৱে fair treatment দিয়ে like should be treated alike does not ensure exclusively focus on social justice yes first statement is wrong equality before law isn't from American no equality before law asile tumar British আৰু equal protection of law asile tumar American concept আৰু equality before law is a negative concept from the key British আৰু equal protection of law is a positive concept for the America so C answer is correct ঠিক আছে equality before law prohibits class legislation while equal protection of law mandates economic equality no a2 statement is wrong because both the concept prohibit class legislation but do not mandate equal economic equality ঠিক আছে fourth statement is also wrong answer is C ঠিক আছে answer is simply C next question number 4 কি কথা সোয়া এটা story দিয়া আছে এসে এটা স্টোরি দিয়া আছে যে গুৱাহাটীত এজন লৰা আছে আৰু গুৱাহাটী সকলো জানা যে এয়াৰ কোৱালিটি ডিক্লাইন হৈ আছে গুৱাহাটীত এজন লৰা আছে ক্লাইমেট চেঞ্জৰ কাৰণে এয়াৰ কোৱালিটি ডিক্লাইন হৈ আছে যাৰ নাম হ'ল তোমাৰ সৌৰভ 12 ইয়াৰ ওল্ড বয় এসে 12 বছৰ বয়সৰ এটা লৰা আছে যাৰ নাম হ'ল সৌৰভ ই ক'ত আছে তেওঁ গুৱাহাটীত আছে গুৱাহাটীত জুৰোডত আছে আৰু গুৱাহাটীত এয়াৰ কোৱালিটি ডিক্লাইন হৈ আছে ক্লাইমেট চেঞ্জ হৈ আছে ঠিক আছে আৰু সেই কাৰণে তেওঁ সাফাৰ কৰিছে তেওঁ পলিউশনৰ কাৰণে তেওঁৰ কি হৈছে একিউট এस्थমা হৈছে যাৰ কাৰণে তেওঁ ঘৰৰ পৰা বাহিৰত ওলাব পৰা নাই তেওঁ নৰ্মেল লাইফ হেম্পাৰ হৈ গৈছে তেওঁ মুভমেন্ট কৰিব পৰা নাই ওকে আৰু মুভমেন্ট যেটো কৰিব পৰা নাই তেওঁৰ কনস্ট্যান্টলি তেওঁৰ স্কুল এডুকেশন মিস আউট হৈছে ঠিক আছে আৰু সেইটো তেওঁৰ ফিউচাৰ কেৰিয়াৰত কি কৰিব নেগেটিভ ইম্প্যাক্ট কৰাব তো ষ্টৰী এটা আছে আৰু এই কোৱেশ্চন সুধিছে যে এই ষ্টৰীটোৰ লগত কি তোমাৰ ফান্ডামেন্টাল ৰাইট ভায়োলেট হৈছে ঠিক আছে তো অলপমান ট্ৰিকি কোৱেশ্চন যদি অলপমান কনসেপ্ট আছে তোমালোকৰ অবভিয়াসলি পাৰিবা ঠিক আছে তো ফার্স্ট অফ অল ইয়াতে কি আৰ্টিকেল ভায়োলেট কৰিছে অবভিয়াসলি আৰ্টিকেল 16 কি কয় যে ইকুৱেল অপৰচুনিটি ঠিক আছে ইকুৱেলিটি অফ অপৰচুনিটি ইন মেটাৰ্স অফ এমপ্লয়মেন্ট বা তেওঁ যেটো এষ্টামা হৈছে তেওঁ যেটো কাম কৰিব পাৰে স্কুল যাব পাৰে তেওঁ অপৰচুনিটি কেনেকৈ পাব ইয়াস কেৰিয়াৰ অপৰচুনিটিৰ কথা ক'লে ন ইকুৱেল অপৰচুনিটি তেওঁ নাপাব বেলেগে পাই আছে বিকজ অফ এয়াৰ পলিউশনৰ কাৰণে তো ফার্স্ট আৰ্টিকেল 16 ইয়াতে ভায়োলেট আছে ইয়াস নেক্সট কি ক'ব পাৰো আমি তেওঁৰ যেটো মুভমেন্ট কৰিব পৰা নাই ঘৰৰ পৰা বাহিৰত ওলাব পৰা নাই তেওঁৰ কি হৈছে আৰ্টিকেল 19 ইয়াস আৰ্টিকেল 19 সাব ক্লজ 1 সাব ক্লজ ডি তেওঁৰ ভায়োলেট আছে ৰাইট টু মুভমেন্ট ফ্ৰীলি মুভমেন্ট কৰিব পৰা নাই দেন আৰ্টিকেল 21 কাৰণে কি হৈছে আৰ্টিকেল 21 আমাক কি দিছিলে কি ক্লিন এনভায়ৰনমেন্ট পাব লাগে আমি yes obviously supreme court right দিছিলে কোনটো দিছিলে ৰঞ্জিত সিং কেছ এমকে ৰঞ্জিত সিং কেছত কি কৈছিলে যে right to free from adverse effect of climate change is a part of fundamental rights under article 21 okay তো article 21 তেওঁৰ ভায়োলেট আছে নেক্সট তেওঁ যেটো এডুকেশন মিস আউট হৈ আছে তেওঁৰ কি হৈছে এডুকেশন কোড আছিল article 21A right to education next elementary education a fundamental right তো article 21A তেওঁৰ ভায়োলেট আছে answer is D article 16 19 21 আৰু 21A Next, question number 5. Article 16. Question number 5 কাৰ কথা কৈছে Article 16 কথা কৈছে Article 16 of Indian Constitution ensure equality of opportunity in matter of public employment while allowing the state to make reservation for certain category. তো Article 16 reservation কথা কৈছে equal opportunity of public employment কাৰণে তো কি গ্ৰুপক আমি reservation দিব পাৰো for how many of the above category of the state provide reservation কাক আমি দিব পাৰো Article 16 clearly mention আছে ঠিক আছে Article 16 clearly mention আছে যিখিনি যে কাকাক আমি দিব পাৰো obviously socially and educationally backward classes দিব পাৰো Article 16 ক্লিয়ারলি আমি যদি কনস্টিটিউশন পঢ়া Article 16 কাৰ কথা কৈছে Article 16 ক্লিয়ারলি মেনশন আছে যে Article 16 of the Indian Constitution deal with the equality of opportunity public matters in the employment it allows reservation কাকাক দিব পাৰে backward classes yes backward classes আমি দিব পাৰো next scheduled caste SC আমি দিব পাৰো scheduled tribe আমি দিব পাৰো economically EWS economically weak section আমি দিব পাৰো আৰু কেটো এটো EWS কেতিয়া এড কৰা হৈছিল 103rd amendment actত এড কৰা হৈছিল দিব পাৰো but it does not mention women specifically women or কথা does not mention কৰা হোৱা নাই ঠিক আছে social education backward classes yes economic weaker classes yes 103rd amendment act person with disability yes transgender পাৰে ঠিক আছে transgender পাৰে but women or কথা directly তোমাৰ mention কৰা হোৱা নাই Okay, women or কথা directly mention kora hua na because option 3 is the correct 103rd amendment ami dislo ঠিক আছে option 2 is the correct Indra Sani's husband 1992 ami dislo socially educationally and backward classes okay option 4 is the correct because sub in article 16 sub plus 1 jo to PWD act ase right of persons with disability act 2016 tar under tami 4% public employment ami PWD kane dibo paro ঠিক আছে yes next option number 5 transgender person explicitly cover nai but
এলিজিবল আন্ডাৰ জুডিচিয়েল ইণ্টাৰপ্ৰিটেশ্যন বিকজ এটা কেছ আছিলে যাক কোৱা হয় নালচা জাজমেণ্ট বুলি ঠিক আছে সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ কেছ আছিলে নেশ্যনেল লিগেল চাৰ্ভিচ অথৰিটি নালচা ভাৰ্চেছ ইউনিয়ন অফ ইণ্ডিয়া কেছ 2014 তাতে কৈছিলে যে ট্ৰেন্সজেণ্ডাৰ যিখন পিপল আছে ট্ৰেন্সজেণ্ডাৰ person can be treated as socially and educationally backward classes transgender part কি কৈছিলে যে SCBC ৰ আন্ডাৰ ধৰা হ'ব ক'ত কৈছিলে যে নালচা ভাৰ্চেছ ইউনিয়ন অফ ইণ্ডিয়া কেছ জাজমেণ্ট 2014 ত কৈছিলে যে ট্ৰেন্সজেণ্ডাৰক SCBC ৰ আন্ডাৰ ধৰা হ'ব means article 16 subclause 4 ৰ আন্ডাৰতো তেওঁলোকৰ ৰিজাৰ্ভেশ্যন পাব বাট উইমেন নাপায় ঠিক আছে উইমেন ইয়াতে নাপায় বাকি কিটা পাব বাট এটা তোমাৰ মনত কোৱেশ্চন আহিব যে APSC যোনটো এক্সামৰ কাৰণে তুমি প্ৰিপাৰেচন কৰি আছা সেইটো এক্সামতো RFW বুলি এটা কোটা আছে কি আছে ন RFW ৰিজাৰ্ভেশ্যন ফৰ উইমেন তাতেতো স্যাৰ ৰিজাৰ্ভেশ্যন দিয়া আছে এটো কেনেকে জাস্টিফাই হ'ব ইয়াতো ৰিজাৰ্ভেশ্যন দিছে এনেকে ক'ব পাৰা বাট সোৱা যোনটো আমাৰ APSC RFW ৰিজাৰ্ভ ফৰ উইমেন তোমাক ৰিজাৰ্ভেশ্যনটো দিছে এটো কিহৰ আন্ডাৰত দিছে আৰ্টিকল 15 সাবক্লজ 3 ৰ আন্ডাৰত দিছে আৰ্টিকল 15 সাবক্লজ 3 ৰ আন্ডাৰত দিছে নট আৰ্টিকল 16 ঠিক আছে এছাম গভৰ্ণমেণ্টে যোনটো দিছে ৰিজাৰ্ভেশ্যন তোমাক কিহৰ আন্ডাৰত দিছে আৰ্টিকল 15 সাবক্লজ 3 আৰ্টিকল 15 সাবক্লজ 3 give reservation for women in APSC not article 16 ঠিক আছে আৰ্টিকল 16 ত বাকি কিটা দিছে আৰ্টিকল 15 সাবক্লজ 3 ৰ আন্ডাৰত RFW কোটাটো ইনক্লুড কৰা হৈছে তো ইয়াৰে উইমেন গুচাই দিয়া বাকি 2 3 4 5 is the correct answer কি আছে এটো উইমেন গুচাই দিয়া বাকি 2 3 4 5 is the correct answer তো অপশনটো চাই লবা যোনটো অপশন আছে অপশন মিন্স কি ইয়াতে চাৰিটা হ'ব এনসাৰ ইজ মোস্ট প্ৰবাবলি তোমাৰ সি এনসাৰ ইজ সি বিকজ চাৰিটা হ'ল ন এটা পাঁচটা এটাটো নহল উইমেনটো ওকে নেক্সট question number 6 consider the following groups in relation to eligibility for free legal service under Legal Service Authorities Act 1987 কি আছে 1987 এক্টৰ আন্ডাৰত লিগেল সাৰ্ভিস অথৰিটি এক্টৰ আন্ডাৰত কোন কেইটা কি পাব তোমাৰ এলিজিবিলিটি ফ্ৰী লিগেল সাৰ্ভিস পাব ওকে ইয়াস আমি যদি চাব যাও যোনটো এক্ট আছে ন সেই এক্টৰ আন্ডাৰত শেডিউল ক্লাছ এণ্ড শেডিউল ট্ৰাইব পাব পাৰ্সন লিভিং ইন ৰুৰেল এণ্ড ৰিমোট এৰিয়া পাব উইমেনো পাব ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল ৱৰ্কাৰ পাব ডিসেবল ইণ্ডিভিজুৱেলো পাব এই গোটেইবিলাকে লিগেল সাৰ্ভিস আন্ডাৰ লিগেল সাৰ্ভিসৰ আন্ডাৰত এক্ট অথৰিটিজ এক্ট 1987 ৰ আন্ডাৰত তেওঁলোকে ফ্ৰী লিগেল সাৰ্ভিস পাব তো এনসাৰ ইজ ডি অল অফ দ্য এবভ ঠিক আছে এনসাৰ ইজ ডি অল অফ দ্য এবভ নেক্সট question number 7 consider the following situation এটা situation দিছে the parliament passes a law for restricting the right to freedom of speech means free speech a citizen challenge in court যে পার্লামেন্টে এখন বিল পাস কৰিছে যে ফ্ৰী স্পিচ যোনটো আছে তোমাৰ ফ্ৰী স্পিচ যোনটো আছে তোমাৰ আন্ডাৰ আৰ্টিকল 19 সাবক্লজ 1 সাবক্লজ এ সেইটো তোমাৰ ৰেষ্ট্ৰিকশন কৰি দিছে আজিৰ পৰা তোমাৰ ফ্ৰী স্পিচ নাই আৰু সেই কাৰণে তুমি কি কৰিলা কোৰ্টত চ্যালেঞ্জ কৰিলা যে এটোৱে মোৰ ফান্ডামেন্টাল ৰাইট ভায়োলেট কৰিছে yes obviously যদি আৰ্টিকল 19 ভায়োলেট কৰিছে then you can directly go to supreme court under article 32 and directly go to high court under article 226 ঠিক আছে যাব পাৰা obviously then তাৰ ক্ষেত্ৰত কি আছে then কৈছে যে কোনকিটা কাৰেক্ট okay the citizens can be challenged the law under article 13 for violating the fundamental rights yes of course absolutely 100% correct the citizen can challenge the law under article 13 for violating fundamental rights yes etu correct hoy second number statement only parliament laws enact but parliament challenge under article 13 yate ki diyase only permanent law enacted by parliament can be challenged under article 13 no only permanent law নহয় সকলো বিলাক লয়ে আহিব অকল permanent law বুলি নহয় যেনেকে temporary law ordinance ঠিক আছে ordinanceও article 13 law আন্ডাৰতে আহে যদি actual constitution পঢ়িছা bare act of the Indian constitution পঢ়িছা under article 13 কি লিখা আছে law পঢ়া আছে lawৰ ভিতৰত কিমান কি লিখা আছে বহুত বিলাক বস্তু লিখা আছে যেনেকে ordinance তাতে পঢ়িব laws in force article 13 applies to all law in force which include permanent law ordinance rules regulations notifications সকলো বিলাকে পঢ়িব there is no restriction that only permanent law can be challenged ঠিক আছে temporary law যেনেকে ordinance সেইবিলাকো ইয়াৰ ভিতৰত পঢ়িব তো third statement is wrong yes because temporary laws as ordinance are not subject to judicial review under article 13 this statement is also correct because this statement is also incorrect because temporary laws such as ordinance are subject to judicial review under article 13 because under article 13 of ভিতৰত গোটেই বিলাক পঢ়িব যেনেকে তোমাৰ temporary law laws in force permanent law ordinance ঠিক আছে rules regulations notifications সকলো বিলাক under article 13 law ভিতৰত পঢ়িব second statement correct incorrect third statement incorrect first statement is only correct
ঠিক আছে তো ইয়াৰ এনসাৰ চাব যাও এনসাৰ ইজ A1 only ঠিক আছে এনসাৰ ইজ A1 only next question number 8 question number 8 assertion region question সুধিছে question number 8 assertion and region okay first কি দিছে যে in the KS Putishami, yet the first assertion ki dise India does not have a specific statutory framework for the right to be forgotten. Actually correct hoy yes while the right to be forgotten I recognize korisilo by the Indian court such as KS Putishami versus Union of India case but instead it has been addressed on a case by case basis under border privacy law but currently amar khenekwa dedicated statutory framework nai je explicitly governing this right so to tomar specific statutory khenekwa right na je right to forgotten exclusively ami koribo paro yes first that means correct Region in KS Putishami versus Union of India Supreme Court recognized right to privacy as a fundamental right. আমি জানো KS Putishami. Yes, KS Putishami কি কৈছিলে? But আমি যোনটো right to privacy is under Article 21 of the fundamental rights. Yes, yes, right to privacy fundamental right বুলি কৈছিলে under Article 21. Region is also correct, but assertion আৰু region to মিলা নাই. ঠিক আছে both assertion আৰু reason to correct but reason is the not correct explanation because এইটো কথাটো একো কোৱা নাই right to forgotten কথা ঠিক আছে but ইয়াতে যোনটো specific statutory কথা কৈছে না ইয়াতে একো কোৱা নাই তো কেএছ পুটিস্বামী জাজমেন্টত right to privacy under article 21 বুলিয়ে কৈছিলে but statutory backing কথা একো কোৱা নাই যে এইটো তো first mean assertion reason দুটাই correct but reason is not the correct explanation of assertion means answer is B ঠিক আছে means answer is B next question number 9 which of the following is which of the following is incorrect yes which of the following is incorrect regarding the concept of minorities in India kunta incorrect statement khurise not the correct statement number 1 article 29 of Indian constitution protect the interest of minority yes obviously article 29 of our minority kane kam karo second statement the term minority is explicitly defined in the Indian constitution no Indian constitution minority term to explicitly define kora hua nai yes hetu ta amar constitution loopholes Indian article tomar 29 e ki koise je duta type or minority thakibo pare linguistic and religion basis but directly minority word to explain kori define kora hua nai amar Indian constitution second statement is wrong Religious and linguistic minority are recognized under Indian law. Yes, statement 3 is also correct. Religious and linguistic minority kotha koise amar Indian constitution. Next, fourth, Sikh were the last community to be declared minority in India, not the Sikh. It is the Jain. Yes, it is Jain hobo lage, not the Sikh. Jain. Yes, Jains were the last community to be declared a minority in India. Kete korisile by in 2014 by the central government. Yes, aru Sikh to aru agote korisile. Last community to minority korisile hetu hol Jain 2014 কৰিছিলে not the Sikh আৰু ইয়াতে খুদিছে যোনটো incorrect to second number statement and fourth number statement is incorrect so second আৰু fourth ক'ত আছে option number D 2 and 4 option number D is the correct option next question তোমালোকৰ কি আছে স্ক্ৰিনত দেখা পাইছা question number 10 related to preventive detention yes obviously preventive detention বহুত important topic হয় questions তোমালোকৰ খুদিব পাৰে preventive detention ক্ষেত্ৰত preventive detention means কি আমি কাৰবাক এৰেষ্ট কৰিব পাৰো জাস্ট তোমাৰ ধাৰণা জাস্ট সম্ভাৱনাৰ ক্ষেত্ৰত আমি এৰেষ্ট কৰিব পাৰো সাপোজ ধৰি লোৱা যে এটা পাৰসন আছে পুলিচক লাগিছে যে এই পাৰসনটোৱে ক্ৰাইম কৰিব পাৰে ইন দা ফিউচাৰ ক্ৰাইম কৰা নাই এতিয়া বাট ফিউচাৰত কৰিব পাৰে আৰু সন্দেহৰ ভিত্তিত আমি কাৰবাক পাৰসনক আমি এৰেষ্ট কৰিব পাৰো হেতুকে কয় প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশন মিন্স ডিটেনশন এৰেষ্ট কৰি লৈছো আগতে ক্ৰাইমটো কৰাৰ আগতে হেতু হল প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশন তো প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশনৰ ক্ষেত্ৰত কি কৈছে Statement number 1 no individual can be preventive detained for more than 3 months no statement is wrong under article 22 subclause 3 yes under article 22 subclause 3 says a person can be preventively detained without being informed on the reason for detention for a period of maximum 3 months আমি 3 মাহলৈকে maximum আমি detain কৰি ৰাখিব পাৰো ঠিক আছে 3 মাহলৈকে আমি maximum detain কৰি ৰাখিব পাৰো statement 1 is wrong আৰু 3 মাহৰ ওপৰত যদি গুছি যায় তেতিয়ালে এডভাইজৰি বোৰ্ডৰ পৰা আমি এপ্ৰুভেল ল'ব লাগিব ঠিক আছে ম্যাক্সিমাম আমি কিমান পাৰো 3 মাহ প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশনৰ কাৰণে পাৰো আৰু 3 মাহৰ ওপৰ গুছি বলে আমি কি কৰিব লাগিব এপ্ৰুভেল ল'ব লাগিব এডভাইজৰি বোৰ্ডৰ পৰা ঠিক আছে তো ফাৰ্স্ট স্টেটমেন্ট ইজ ৰং Question number 10, first statement is wrong. Next, second statement, authority are not obligated to disclose information to the detained
person if it is deemed against the public interest. Yes, obviously second statement is correct. Article 22 subclause 6 ত কি কথা আছে, allow the detaining authority to withhold certain information because information আমি নিদিব পাৰো if disclosing it will be harmful for the public interest. যদি আমি disclose কৰি দিও এটা harmful হ'ব public interestৰ কাৰণে, yes, authorities are not obliged to disclose information to the detained person. যাক detain কৰিছো তেওঁৰ information আমি public person নিদিও. Second statement is correct. The answer is B2 only. Next, I like question number 11. Yes, next question number 11. Fundamental rights under Article 19, under 19 or 21 can be enforced even against person other than a state. Yes, fundamental right. Yes, Article 19, freedom of speech and expression. যিমানবিলাক freedom আছে তেওঁলোকৰ লগত related. Article 21, আমাৰ নিজৰ মানুহৰ life and liberty লগত related. Yes, the fundamental rights under Article 19 and 21 can be enforced even against the person other than the state. Yes, পাৰি state আৰু individual person দুটাৰ ক্ষেত্ৰতে পাৰি. First statement is correct. Second statement কি কথা কৈ আছে, ইয়াতে particle application of rights will mean it is enforceable against the other citizen. দুটা টাইপৰ কনসেপ্ট আছে, particle তোমাৰ application and horizontal application. Particle application কাৰ কথা কয়, enforceability only against the state. ঠিক আছে, ষ্টেটৰ ক্ষেত্ৰত যেটো লাগিব হেতু হল particle application. ঠিক আছে, particle means কি only against the ষ্টেটৰ ক্ষেত্ৰত, আৰু horizontal means কি, horizontal হল তোমাৰ against the public authority, against the individual. ঠিক আছে, তো private individual ক্ষেত্ৰত হলে তোমাৰ horizontal application of law যেনেকৈ article 21, আৰু vertical হবলৈ হলে তোমাৰ কি হ'ব, তোমাৰ against the state. For example, mostly fundamental right কি হয় তোমাৰ vertically in nature হয়. ঠিক আছে, তো এই second statement আৰু third statement exchange কৰি দিয়া আছে. Answer is A, only one. ঠিক আছে, answer is A, only one. But first statement is only correct. Next, second number statement. Consider the following options related to the legal protection provided to accused individual in India. Okay, 12th number answer. কি হ'ব? Question number 12. কি কৈছে? Legal protection provided to the accused individual in India. Statement number 1. The Indian Constitution allowed the accused of refuse to testify against themselves, ensuring protection against self-incrimination. Yes, under Article K1, Article 20, subclause 3. Article 20, subclause 3. So, question no self-incrimination. Yes. The narco analysis test violate the right against the self-incrimination and Article 21 of the Indian Constitution. Yes, হয় violate কৰে, because narco analysis কৰিলে কি হয়, নিজৰ পাৰ্সনটোৰ কি হয়, ইন্ডিভিজুয়াল এগেইনষ্টত উইলৰ এগেইনষ্টত গুচি যায়। ঠিক আছে, মই মোৰ কৰিব ইচ্ছা নাই, মোক যদি নাৰ্কো এনালাইসিস টেষ্ট কৰে, ইনজেকশন দি ফেলাই, ড্ৰাগছ দি ফেলাই মোৰ পৰা কৰিয়াব, যেটো মোৰ উইলৰ এগেইনষ্টত হয়, আৰু সেইটোৱে আৰ্টিকল 20 ভায়োলেট কৰিছে। ইয়েস, অবভিয়াসলি আৰ্টিকল 20 ভায়োলেট কৰিছে। তো সি আনসার, both statement is the correct statement. Next, question number 13. Next is তোমার question number 13. Question number 13 কি কথা কৈছে? Yes, ইয়াতে কি তোমার article দিয়া আছে. How many of the above rights are not recognized under Article 21? Article 21 under বহুত বিলাক rights আছে, বহুত বিলাক list এখন আহি যায়। তো তলৰ ওপৰত কৈছে যে how many of the above rights are not recognized under Article 21? কোনকিটা recognize কৰা হোৱা নাই? Right to free education up to 14 years of age. Yes, recognize কৰিছে. Rights against bonded labor. Yes, recognize কৰিছে। ঠিক আছে, next তোমার right to contest election, এইটো recognize কৰা নাই। Right to freedom of from noise pollution, yes, recognize কৰিছে। But a right to contest election, এইটো all statutory right, not a fundamental right under Article 21. Right to contest election, মনত ৰাখিবা, it is a statutory right, not fundamental right under Article 21. তো answer is C. ঠিক আছে, answer কি হ'ব? Answer is C. Sorry, answer C নহয়, because not recognize কোনটো recognize কৰা নাই সেইটোৱে সুধিছে। recognize অকল এটাই কৰা নাই, or third statementটোৱে কৰা নাই, because right to contest election is a statutory right, not fundamental right. Answer is A, only one. Answer is A, only one. Next, আহিলে তোমাৰ question number 14. Next, question number 14. Assertion regional question আছে next again. Okay, তো স্ক্ৰিনত দেখা পাইছে next question number 14. লিখা আছে assertion, parliament can amend fundamental right but such amendment are subject to judicial review. Yes, case on the Bharati case 1973 এইটো কথা কৈছিলে। next আহিলে তোমাৰ কি, region। ঠিক আছে, next আহিলে তোমাৰ কি, region। The basic structure doctrine prevent parliament from entering the essential features of the constitution. Yes, basic structure কোনে দিছিলে? case on the Bharati case 1973। region is also correct। তো answer হ'ব কি, both assertion region are correct and region is the correct explanation of assertion. Answer is A.
Yes, answer is A. Next question number 15. Question number 15. Which refers to the writ jurisdiction of the Supreme Court under Article 32. Yes, writ jurisdiction আছে. Writ means কি? তোমাৰ যদি fundamental right violate হয়, then তুমি directly Supreme Court যাব পাৰা under Article 32 and High Court যাব পাৰা under Article 226. তেতিয়া তোমাৰ fundamental right restore কৰি দিয়া হ'ব. তুমি যেতিয়া কোৰ্টত যাবা, কোৰ্টে এটা স্পেশাল অৰ্ডাৰ পাস কৰিব আৰু হেতুকে কোৱা হ'ব কি writs. তো writsৰ ক্ষেত্ৰত কৰিছে, the concept of writs was adopted in India from the British legal system. Yes. Obviously, first statement is correct. Next, the Supreme Court can empower High Court to issue writs for fundamental rights for enforcement. তো second statement to অলপমান কি আছে তোমাৰ গড়বড় আছে because High Court directly তোমাৰ Article 226 ৰ under High Court directly দিয়ে আছে power. Article 32 ৰ under directly Supreme Court power দিয়ে আছে. তো Supreme Court order দিব নালাগে High Court writ issue কৰাৰ কাৰণে। ঠিক আছে এইটো স্টেটমেন্ট কি কৈছে দ্য সুপ্ৰিম কোৰ্ট কেন এম্পাৱাৰ হাই কোৰ্ট টু ইছ্যু ৰিটছ ফৰ দ্য ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইটছ ফৰ এনফোৰ্সমেণ্ট সুপ্ৰিম কোৰ্টে অৰ্ডাৰ দিব নালাগে বিকজ হাই কোৰ্টৰ ক্ষেত্ৰত ইণ্ডিভিজুৱেল পাৱাৰ আছে আৰ্টিকল 226 ৰ আণ্ডাৰত ঠিক আছে হাই কোৰ্টৰ ইণ্ডিভিজুৱেল পাৱাৰ আছে আৰ্টিকল 226 ৰ আণ্ডাৰত সুপ্ৰিম কোৰ্টে একো ক'ব নালাগে সেকেন্ড স্টেটমেন্ট ইজ ৰং Yes, next third statement. The writ of habeas corpus. The writ as our habeas corpus, yes, to have the body of can be issued against the both public and private individual. Yes, এটাই writ আছে পাঁচটা writsৰ ভিতৰত যেটো তোমাৰ public আৰু private দুটাৰ ক্ষেত্ৰত ইউজ হয় habeas corpus to means the heavy body of means কোনোবা এটা পাৰ্সনক যদি কোনোবা ইলিগেল কে ডিটেনশন কৰি ৰাখি থৈ দিয়ে then আমি তেওঁৰ এগেইনষ্টত হেতু writs আমি ইস্যু কৰিব পাৰো first statement is correct. The fourth, the writ of mandamus directs public official to fulfill their statutory duty. Yes, mandamus of order দিয়ে যে যোনে অফিচিয়েল ডিউটি পালন কৰা নাই তেওঁলোকৰ এগেইনষ্টত আমি mandamus ইস্যু কৰিব পাৰো তো fourth statement is also correct. The writ of quo warranto can be sought only by directly affected individual. No. First number statement is correct. The writ of quo warranto can be sought by any person, not just the aggrieved person, to challenge the legality of someone holding a public office. তো quo warranto যোনে holding public office hold কৰি আছে আমি তাৰ এগেইনষ্টতে দিব পাৰো ঠিক আছে এটো এনেকুৱা নহয় যে সেইটো পাৰসন আমি যোনে হোল্ডিং কৰি তাৰ ক্ষেত্ৰতে আমি দিব পাৰো the petitioner does not need to leave a direct personal interest in the matter. The fourth statement, five statement is also incorrect. So first number statement to incorrect. Next number second statement to incorrect. Answer is the first number statement to incorrect asile. First number statement to incorrect asile. Answer is 2. Okay. Answer কি হ'ব ইয়াতে answer is তোমাৰ পাঁচ নম্বৰ statement is incorrect ঠিক আছে পাঁচ নম্বৰ statement is incorrect আছে sorry ইয়াতে incorrect টোই খুদিছে which of the statement is incorrect কোনটো incorrect খুদিছে পাঁচ নম্বৰ statement incorrect আছিল আমাৰ yes five নম্বৰ statement আমি incorrect পাইছিলো statement 2 যোনটো আছিল আমি হেতু incorrect পাইছিলো means answer হ'ব লাগে 2 and 5 to 2 and 5 হ'ল answer is B because ইয়াতে incorrect statement খুদিছে answer is B 2 and 5 next question number 16 that question number 16 কি কৰিছে protection of the natural environment including forest river and wildlife okay এটা কৈছে কোন কেটা দুটা কন্ডিশন ফুলফিল কৰে ইয়াৰে কেটা স্টেটমেন্ট দিয়া আছে যে কোন কেটা ফান্ডামেন্টাল ডিউটি আৰু ডিপিএসপি দুটা সিচুৱেচন ইনক্লুড হ'ব দুটাতে ইনক্লুড আছে ফান্ডামেন্টাল ডিউটি আৰু ডিপিএসপি দুটাতে কোনখিনি ইনক্লুড আছে protection of the natural environment including forest rivers and wildlife yes দুটাতে আছে protection of international peace and security only core আছে ডিপিএসপি আছে under article 51 আছে not the duty safeguarding public property and discouraging violence yes etu তোমার কিহত আছে article 51A 8 আছে means only duty আছে not the DPSP etu fulfill নকৰে separation of judiciary from the executive etu আছে কত article 50 not the fundamental duty ঠিক আছে means অকল এটাই কৰে এটো number 1 to means answer is A only one. Next question number 17. Question number 17. Kotha ki koise which refers to Article 34 and its implication. The condition for enforcement of martial law are provided in the Constitution of India. No, directly term martial law condition to enforce kora nai under Article 34 or under yes neither the term martial law nor condition are defined in the Indian Constitution. Aru hey concept ami direct korisul kor English common law and etu aru etu martial law means ki hoy military rule during the extraordinary situation but joto term ase martial law ketu aru condition to martial law আমাৰ ইণ্ডিয়ান কনস্টিটিউশন তোমাৰ এক্সপ্লিসিটলি মেনশন কৰা হোৱা নাই ফার্স্ট স্টেটমেন্ট ইজ রং নেক্সট সেকেন্ড স্টেটমেন্ট আর্টিকেল 34 allows parliament to indemnify individual for action under martial law yes and obviously parliament pare second statement is correct first statement কি কৈছে during martial law fundamental rights are automatically suspended including the writ of habeas corpus ঠিক আছে তো স্থাসনে অলপমান গড়বড় আছে because Supreme Court কৈছে যে declaration of martial law does not automatically suspend habeas corpus ঠিক আছে does not automatically suspended fundamental rights including the writ of habeas corpus so statement is wrong.
Fourth statement, the declaration of martial law under Article 34 requires prior approval from the president. Henukwa ekো condition কথা নাই. There is no specific constitutional provision যে কৈছে যে prior president approval লব লাগিব declaring of the martial law. তেনেকুৱা একো কথা নাই. ঠিক আছে, ডাইৰেক্টলি তোমাৰ পাস কৰি দিলে হৈ যায়। তো এটো ফৰটো answer is wrong. ঠিক আছে, statement number 5, Article 34 and 35 empower parliament to restrict the application of fundamental right during martial law. Yes, 5 to whole তোমার correct. তো answer ইয়াতে কি হবো 2 আর 5. 2 আর 5 is correct. Answer is D, 2 and 5. Next question number 18. Again, assertion regional question আছে. Assertion fundamental rights can be suspended during a national emergency, but DPSP continue to guide the state policy. Answer is correct. ঠিক আছে, reason কি দিছে, in the Assam Bharati case, Supreme Court held that the basic structure doctrine preserve essential features of the Constitution. Reason is also correct, but direct assertion and regional ক্ষেত্ৰত একো মিলা নাই. Means answer is B, both assertions are true, but R is not the correct explanation of A. Next, question number 19. Next actually তোমার question number 19. Question 19 কি কৈছে যে fundamental duty outline in part 4 fundamental duty কথা কৈছে. Statement 1, fundamental duty assists the judiciary in assessing the constitutional validity of a law. Yes, obviously আছে. Fundamental duty means কি, আমাৰ এখন হল আমাৰ দেশ আৰু এখন হল আমি। যদি দেখে আমাক যদি রাইটস দিয়া আছে, দেখে আমাক দিয়াটো কি হয় ফান্ডামেন্টাল রাইটস, আৰু আমি দেখক দিয়াটো কি হল ফান্ডামেন্টাল ডিউটি। আমাৰো কিছুমান দেশৰ প্ৰতি কৰ্তব্য থাকে ন। Obviously, fundamental duty assists কৰে judiciary to constitutional validity of the law. Statement is correct. Second statement কি কথা কৈছে, the parliament has the power to make law to enforce the provision of fundamental duty. Yes, parliamental law বনাব পাৰে, parliamental ক্ষেত্ৰত সেইখিনি power আছে to enforce the provision of fundamental duty. Second statement is the correct statement. Yes, second statement is also correct statement. So here answer habo both statement 1 is correct, but statement 2 does not explain the statement 1. Yes, it to explain kora na directly. Correct hoy hota, but does directly tomar tare explanation part 2 diya nai. But statement 2 directly explain kora na because duta khetrot duta implication beleg khetrot hoy. Statement answer is B. Next question number 20. এটা আর্টিকেল দিয়া আছে, সাবজেক্ট ম্যাটার দিয়া আছে, আর ইয়াতে দিয়া আছে এমেন্ডমেন্ট। ঠিক আছে, মেনলি তোমার ডিপিএসপি দিয়া আছে, ইয়াতে এমেন্ডমেন্ট দিয়া আছে। তো কলাম নাম্বার 1 কি দিয়া আছে, আর্টিকেল 39 অপরচুনিটি ফর দ্য হেলদি ডেভেলপমেন্ট অফ চিলড্রেন, আর এটো কেতিয়া এড করা হয়েছিল? ইয়েস, 42nd এমেন্ডমেন্ট অ্যাক্ট 1976। ফার্স্ট স্টেটমেন্ট ইজ কারেক্ট, তিনটা কারেক্ট হয়ে আছে। সেকেন্ড নাম্বার স্টেটমেন্ট কলাম 2 আর্টিকেল 39A কি দিয়া আছে, আর্টিকেল 39 ইকুয়াল জাস্টিস ফ্রি লিগ্যাল লাইক। ইয়েস, আর এটো কেতিয়া এড করেছিল? 42nd এমেন্ডমেন্ট অ্যাক্ট 1978 এড করেছিল। ঠিক আছে, 1978 এড করেছিল এইটো। ওকে, সেকেন্ড স্টেটমেন্ট নাম্বার স্টেটমেন্ট ইজ অলসো কারেক্ট। থার্ড নাম্বার স্টেটমেন্ট আর্টিকেল 48A প্রমোশন অফ কোঅপারেটিভস এন্ড দেয়ার ডেমোক্রেটিক ফাংশনিং। ওকে, থার্ড 48A টু ইটো নাছিলে, 48A টু কি আছিলে? এনভায়রনমেন্ট প্ৰটেকশন। ঠিক আছে, এনভায়রনমেন্ট প্ৰটেকশন আছিলে 48A আছিলে, আৰু এনভায়রনমেন্ট প্ৰটেকশন কেতিয়া এড কৰা হৈছিলে? 42nd এমেন্ডমেন্ট অ্যাক্ট 1976, not the 97 এমেন্ডমেন্ট অ্যাক্ট। Third statement is wrong. Third pair is wrong. Column number 4, Article 45, early childhood care education at least 6 is the 6. Yes, আর এটি করেছিল আমি 86 amendment 2002. Yes, it is correct statement. তো first correct, third correct, last two correct, আর fourth number statement আসলে আমার wrong, means 1, 2 and 4. ঠিক আছে, এটো wrong because 48A কার কথা কৈছে তোমার এনভায়রনমেন্টাল প্রটেকশনের কথা কৈছে, আর এনভায়রনমেন্ট 48A আমি এড করেছিল 97 amendment act. Sorry, for not the 97 Amendment Act, 42nd Amendment Act আমি এড করেছিল। ঠিক আছে, next question number 21. Consider the following statement with respect to filling of a first information report. FIR কথা কইছে। ঠিক আছে, আমি পুলিশত থানাত গলে আমি কি করব? ফার্স্ট FIR করব। FIR কি? ফার্স্ট ইনফরমেশন রিপোর্ট। এটি আৰু এটো হল ফাউন্ডেশনাল ডকুমেন্ট যে ইন্ডিয়ান ক্রিমিনাল জাস্টিস সিস্টেমত যে তুমি ফার্স্ট পুলিশত গলে তুমি ফার্স্ট ইনফরমেশন রিপোর্ট কৰিব লাগিব। ঠিক আছে, যদি কগনিজেবল অফেন্স কৰা। তো তার ক্ষেত্ৰত কৰিছে নাম্বার 1, police cannot register an FIR for non-cognizable offense without prior court approval. Yes, non-cognizable offense ক্ষেত্ৰত পুলিশ তোমার FIR রেজিস্ট্রেশন করব নোৱাৰে। পুলিশ cannot register an FIR for non-cognizable offenses without prior court approval. তো court approval লৈ ফেলাহে তেওঁলোকে কৰিব পাৰিব। ঠিক আছে, a cognizable offense is one cognizable offense কি হয়? which the police are authorized to make an arrest without warrant. তে cognizable offenseৰ ক্ষেত্ৰত পুলিশে উইদাউট ওয়ারেন্ট কাৰোবাক এৰেষ্ট কৰিব পাৰে। ঠিক আছে, তো কগনিজেবল অফেন্সৰ ক্ষেত্ৰত। আৰু ইয়াতে কি দিছে? নন কগনিজেবল অফেন্সৰ ক্ষেত্ৰত পুলিশে এৰেষ্ট কৰিব নোৱাৰে বা উইদাউট কোৰ্টৰ এপ্ৰুভেল লৈ পেলাই তেওঁলোকে এৰেষ্ট কৰিব পাৰে। ইয়াস, ফাৰ্স্ট স্টেটমেন্ট ইজ কারেক্ট। সেকেন্ড নাম্বার স্টেটমেন্ট, the police officer must record the FIR in writing even if the complaint is oral. Complaint to oral দিলে তেওঁলোকে writing ৰাখিব লাগিব for the record. Yes, second statement is also correct. Third, the accused has the right to receive a copy of the FIR registered against them for payment of prescribed fees. Yes, তেওঁলোকৰ হাতত কপি থাকিব। Third statement is also correct. তো ইয়াৰ গোটেইকেইটা correct.
Yes, answer is A, 1, 2, 3. Yes, answer A above because goteita correct hoy are. Next question number 22. Question number 22. Sorry, article দিয়া আছে, subject দিয়া আছে and principles দিয়া আছে because DPSP আমি জানো according to Constitution of India DPSP এটা ভাগতো ভাগ কৰা হোৱা নাই, 0 ভাগত ভাগ কৰা হৈছে আৰু according to আমাৰ কম পঢ়িবৰ সুবিধাৰ কাৰণে বা according to Constitution convenience আমি DPSP তিনিটা ভাগত ভাগ কৰি লৈছো বাট মনত ৰাখিবা Constitution ভাগ কৰা নাই, আমি নিজে সুবিধাৰ কাৰণে ভাগ কৰি লৈছো কাৰণ কি তিনিটা ক্ষেত্ৰত ভাগ কৰিছিলো socialist principles, guardian principles and liberal intellectual principle। এইকেইটা সুধিছে ইয়াতে ফাৰ্ষ্ট আৰ্টিকল 38 promotion of social and economic political justice, আৰ্টিকল 30 promote social justice এটো কি আছিল তোমাৰ ইয়াতে কি দিয়া আছে তোমাৰ socialist principles ঠিক আছে socialist principles হয় জানো এটো আৰ্টিকল 38 yes obviously article 38 socialist principle হয় promotion of social economic justice। next pairing 2 article 48 protection of environment and wildlife এটো কি হয় protection of environment and wildlife এটো তোমাৰ liberal principle হয় জানো ঠিক আছে protection and environment and wildlife এটো হল তোমাৰ Gandhian principle not the liberal principle। second number statement is wrong। next আহিলে তোমাৰ article 49 কি হয় আছে article 49 protection of monuments and artistic and historic interest Gandhian principle নহয় এটো হ'ব লাগে তোমাৰ liberal intellectual principles ঠিক আছে। statement third statement is also incorrect, answer is all number 1 statement to হয় correct আছিলে ঠিক আছে only যদি number 1 statement correct হয় then okay কোন কেটা information incorrectly match কেটো দিছে তোমাক incorrectly match means second আৰু third to incorrectly match, answer is B 2 and 3 only। আৰু ডিটেইলছ এক্সপ্লেনেশ্যন তোমালোকে ৰিডিং তোমাৰ যোনটো পিডিএফ পাবা ন এক্সপ্লেনেশ্যন পিডিএফ তাতে পাই যাবা তাতে কোনবিলাক আৰ্টিকেল কি হয় সকলোবিলাক আছে তাতে লিখা। নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 23 উইথ ৰেফাৰেন্স টু ডিৰেক্টিভছ আউটসাইড পাৰ্ট 4 তিনিটা ডিৰেক্টিভ আছে আউটসাইড পাৰ্ট 4 আমি জানো ইয়েছ তো তাৰ লগত ৰিলেটেড আছে তোমাৰ statement 1 article 335 mandate that the claim of SC/ST yes first statement is correct okay। statement 2 is article 350A কাৰ কথা কৈছে instruction of mother language at the primary stage yes এটো correct okay। statement number 3 the article 351 direct the union to develop Hindi as medium for all official communication এটো statement is wrong because all official communication across the India আমি Hindi accept কৰা হোৱা নাই এতিয়ালৈকে। third statement is wrong তো answer কি হ'ব ইয়াতে only statement 1 and 2 are correct and statement 2 is incorrect, answer is A yes answer is ইয়াতে হ'ব তোমাৰ A। next question number 24 the 42nd constitutional amendment act often referred to as the কি mini constitution another DPSP আৰু সেই mini constitution এ তোমাৰ DPSP ত বহুত কিটা এড কৰিছিলে কি এড কৰিছিলে mini constitution DPSP ত yes and কি হ'ব তোমাৰ ensuring reduce inequalities in income and status and opportunity এটো এড কৰিছিলে জানো এটো তোমাৰ ডাইৰেক্টলি এড কৰা হোৱা নাই ঠিক আছে ইনকাম ইনইকুয়ালিটি ইনকাম স্ট্যাটাস এন্ড অপৰচুনিটি কথা আছে এটো তোমাৰ এডেড কৰা হোৱা নাই বাই দা এমেন্ডমেন্ট এটো আগৰ পৰা আছিলে এটো এডেড কৰা হোৱা নাই 42nd এমেন্ডমেন্ট অফ providing healthy development আছিলে না নাছিলে providing healthy development opportunity for children article কিমান আছে article 39 এটো আমি 46th এমেন্ডমেন্টত এড কৰিছিলো। encouraging worker participation in industrial managementত worker participation article 43A এটো আমি এমেন্ডমেন্টত এড কৰিছিলো আৰু promoting তোমাৰ equal justice and offering free legal aid তো আমি কি কৰিছিলো article 39A এটো আমি এড কৰিছিলো আৰু conserving forest and protecting wildlife and improving the environment এটো আমি এড কৰিছিলো article 48A means 42nd amendment act 1976 42nd amendment act 1976 ত আমি বহুত কিটা এড কৰিছিলো মেইনলি article 39 article 39A article 43A article 48A এইকেইটা আমি এড কৰিছিলো বাট প্ৰথমটো আমি যেটো আছিল আৰ্টিকল 38 এন্ড ৰিডিউস ইনইকুয়ালিটি ইনকাম এটো আমি এড কৰা হোৱা নাই ঠিক আছে। তো ইয়াৰ আনসাৰ হ'ব তোমাৰ অনলি কোনকেইটা আমি এড কৰিছিলো how many of the above constitutional amendment introduced by the constitutional amendment act, answer is C only 4 because এটা আমি এড কৰা হোৱা নাই প্ৰথম নম্বৰটো answer is C চাৰিটা আমি এড কৰিছিলো। next question number 25 ইয়াতে দিয়া আছে fundamental duty লগত related citizen are required to renounce practice that are derogatory to the dignity of women এটো আমাৰ article 51A fundamental duties ত আছে yes। it is the duty of every citizen to promote spirit of brotherhood yes আছে। citizen must respect for the national song as a part of constitutional amendment no national song নাই national anthem আছে ঠিক আছে national anthem আছে national flag আছে constitution আছে but not national song
First statement is incorrect because national song yate nai. Next কি আছে statement number 4, it is the duty of every citizen to uphold and promote the secular nature of the Indian state. এটু নাই, এটু fundamental duty নাই, ঠিক আছে। statement number 5, every citizen is expected to show compassion toward living creature. Yes, এটু আমার fundamental duty আছে। তো আমার তিনিটা আছে, দুটা নাই। answer is B, only 3, তিনিটাহে আছে duty explicitly mentioned article 51(8). question number 26, next আহিলে তোমাৰ question number 26, statement 1, fundamental duty are enforceable by law and the parliament can impose penalty for their violation. Wrong, because fundamental duty is not enforceable in the court of law, ঠিক আছে। fundamental duty and DPSP, it is not enforceable in the court of law means fundamental duty আৰু DPSP violate হলে তুমি কোৰ্টৰ ওচৰত যাব নোৱাৰা, it is not enforceable court of law, okay। fundamental right, ঠিক আছে, FR fundamental right is তোমাৰ justiciable in nature means fundamental right violate হলে তুমি under article 32 supreme court and under article 226 high court ওচৰত হে যাব পৰা তুমি, ঠিক আছে। this first statement is incorrect, okay। second number statement, the fundamental duty are non-justiciable and primarily act as moral perspective. Yes. Third, court can consider fundamental duty when determining constitutional laws. Yes. Second statement is correct. Answer is B, 2 and 3 because first statement is incorrect. Next question number 27. Question number 27. আমি জানো যে কিছুমান ইমিউনিটি পায়, কোনে কোনে পায়, গভৰ্ণৰ, প্ৰেচিডেণ্ট, তোমাৰ বেলেগ দেশৰ তোমাৰ ডিপ্ল'মেট, সেইবিলাকে কিছুমান ইমিউনিটি পায়। তো সেই ক্ষেত্ৰত কথা কৈছে যে আৰ্টিকল 14 কাৰ ক্ষেত্ৰত এক্সেপশ্যনৰ কথা কৈছে, মিনছ কোনে কোনে ইমিউনিটি পায় ফ্ৰম দ্য আৰ্টিকল 14। এক্সেপশ্যন কোন কোন আছে আৰ্টিকল 14ৰ ক্ষেত্ৰত, বিকজ আমি জানো যে ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইট ইজ নট এবচলিউট, ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইট এবচলিউট ইন নেচাৰ নহয়, সকলোৰে ৰেষ্ট্ৰিকশ্যন অৰ এক্সেপশ্যন থাকিবই। তো আৰ্টিকল 14 যোনে ইকুৱেলিটিৰ কথা কয় তাৰ কাৰণে এক্সেপশ্যন কি কি আছে, দ্য প্ৰেচিডেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া ডিক্লাইজ এ কোৰ্ট চামান। ইয়েছ, প্ৰেচিডেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত সেইটো ইমিউনিটি পাৱাৰ আছে। ইয়েছ, অবভিয়াছলি আছে। দ্য জাৰ্নেলিষ্ট পাব্লিছ চামাৰি অফ এ ডিবেট ইন এ ষ্টেট এছেম্বলি। ইয়েছ। এ ফৰেন ডিপ্ল'মেট ৰেফিউজেড টু পে এনি। ইয়েছ, ফৰেন ডিপ্ল'মেটৰ ক্ষেত্ৰত পাৱাৰ আছে। এ ডিভিশ্যন এয়াৰ্ছ এ ৰিপৰ্ট অন পাৰ্লিয়ামেণ্টেৰী ডিবেট। ইয়েছ, মিছ এনচাৰ ইয়াতে 1 2 3 4 গোটেইকেইটা হ'ব। অপশ্যন হ'ব ইয়াতে অপশ্যন নম্বৰ ডি। অপশ্যন নম্বৰ ডি ইজ দ্য কাৰেক্ট এনচাৰ বিকজ 1 2 3 4 ইয়াতে আছে। Yes, option number D. Next question number 28. Question number 28. OCI, Overseas Citizen of India. OCI কথা সোধা হৈছে ইয়াতে। Okay, current affairs আছিলে কাৰণে ইয়াতে মই দি দিছো ইয়াতে। Statement 1. They are eligible for membership of the Legislative Assembly. No, they are OCI card holder is not eligible for the membership of the তোমাৰ Legislative Assembly. তেওঁলোকে election খেলিব নোৱাৰে। Okay, they can hold constitutional office like the President of India. Yes, no, no, no. ঠিক আছে, OCI card holder প্ৰেচিডেণ্ট, MP, MLA এইবিলাক একো ইলেকশ্যন খেলিব নোৱাৰে, হোল্ড কৰিব নোৱাৰে অফিচ। Statement 3, they are granted a lifelong multi-purpose visa to visit India. Yes, তেওঁলোকে multi-purpose visa, lifelong visa দিয়া হয়, তেওঁলোকে যেতিয়া মন যায় তেতিয়া ইণ্ডিয়াত তোমাৰ আহিব পাৰে। অ'কে, এইটো ক্ষেত্ৰত দিব পাৰে, বা তেওঁলোকে প্ৰেচিডেণ্ট, MLA, MP এইবিলাক হ'ব নোৱাৰে। they require prior to government approval for engaging in journalism in India. Yes, এইটো পাৰে, ঠিক আছে। they are exempt from registering with the local police authority for any duration of stay in India. Yes, এইটো তেওঁলোকৰ ক্ষেত্ৰত পাৱাৰ আছে। মিনছ ফাৰ্ষ্ট আৰু ছেকেণ্ড টু ৰং, 3 and 4 and 5, 3 4 5 হে তোমালোকৰ আছে ইয়াতে কাৰেক্ট। তো এনচাৰ ইজ বি, বি হ'ল তোমাৰ 3 4 5। ঠিক আছে, নেক্সট আছে তোমাৰ কুৱেশ্যন নম্বৰ 29। নেক্সট আহিলে তোমাৰ কুৱেশ্যন নম্বৰ 29। অ'কে, আণ্ডাৰ দ্য চিটিজেনশ্বিপ এক্ট অফ 1955 when a new territory, যেতিয়া আমি নিউ টেৰিটৰী আমাৰ ইণ্ডিয়ান পাৰ্ট হৈ লওঁ, কোনে ডিটাৰমাইন কৰিব তেওঁলোকৰ চিটিজেনছখিনি? অবভিয়াছলি চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট, ডাইৰেক্ট চকু মুজি মাৰিব পাৰি, পাৰ্লিয়ামেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া, চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট। অ'কে, এনচাৰ ইজ এ, চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট। নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 30, চাৰ্টিফিকেশ্যন অফ গুড কেৰেক্টাৰ। আমি চাই লওঁ চিটিজেনশ্বিপৰ ক্ষেত্ৰত 5টা একুৱেৰ কৰা তৰিকা থাকে, আমাৰ উপায় থাকে। 5টা ৱে আছে আমাৰ চিটিজেনশ্বিপ লোৱাৰ, বাই বাৰ্থ, বাই ডিচেণ্ট, বাই নেচাৰেলাইজেশ্যন, বাই ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন এণ্ড বাই ইনকৰ্পৰেশ্যন অফ টেৰিটৰী। ঠিক আছে, 5টা থাকে, কি ক'লো? বাই বাৰ্থ, বাই ডিচেণ্ট, বাই ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন, বাই নেচাৰেলাইজেশ্যন এণ্ড বাই একুইজিশ্যন অফ টেৰিটৰী। তো ইয়াতে সুধিছে কোনটো ক্ৰাইটেৰিয়াত চাৰ্টিফিকেশ্যন গুড কেৰেক্টাৰ চাৰ্টিফিকেট লাগিব, 8 শ্বেডিউলত আমাৰ লেংগুৱেজ জানিব লাগিব, এই কোনটো ক্ৰাইটেৰিয়াৰ ভিতৰত পৰে? অবভিয়াছলি নেচাৰেলাইজেশ্যন। ইয়েছ, আমি জানো এইটো অবভিয়াছলি আমাৰ এইটো কি হয়, এনচাৰ ইজ এ, নেচাৰেলাইজেশ্যন পদ্ধতিত তুমি যদি একুৱায়াৰ কৰা তেতিয়াহ'লে তোমাক এইবিলাক লাগিব, গুড কেৰেক্টাৰ লাগিব, গুড বিহেভিয়াৰ লাগিব, ইমপ্ৰিজনমেণ্ট হ'ব নালাগিব, 8 শ্বেডিউলৰ ভিতৰত যিকোনো এটা লেংগুৱেজৰ ভিতৰত তুমি জানিব লাগিব। ইয়েছ, অবভিয়াছলি। নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 31। Next, question number 31. With reference to Section 6A of the Citizenship Act in 1955, because Section 6A recently news or current affairs of it is special provision enacted the furtherance of the Assam Accord signed on August 15, 1985. Yes, obviously correct statement.
Foreigner who had entered Assam before January 1, 1966 will have all the rights of Indian citizen except the right to vote. No, right to vote তেওঁলোকে পাব. Second statement is incorrect because under section 6A, foreigners who had entered Assam before January 1, 1966 and been ordinarily resident in the state would have all the rights and obligation of Indian citizens. Yes, those who had entered the state between January 1, 1966 and March 25, 1971 will have the same rights and obligation except that they would not be able to vote for 10 years. It case tomar January 1, 1966 and March 25, 1971. But before January 1, 1966 যদি কোনোবা আছে তেওঁলোকৰ কাৰণে all the available rights, all the rights and obligation পাব Indian citizens including the right to vote. Second statement is incorrect. Statement number 3. One of the key focus area of Assam Accord is economic development. Yes, I mean economic development or kind of the Supreme Court has recently upheld the constitutionality of Section 6A. Yes, Supreme Court recently 6A landmarks ruling or khator Supreme Court upheld korisile Section 6A of the Citizenship Amendment Act 1955 and hetu ki koisile je which granted citizenship to immigrants who entered Assam before January 1, 1966 while upholding Section 6A was a Citizenship Amendment Act. The court held that legislative objective of Section 6A was to balance the humanitarian needs of migrants of Indian origin and the impact of migration and the economic and cultural need of Indian state. Yes, sir? Okay, next আমি clause 5 আমি এড কৰিছিলো January 1, 1966 Assam Accordৰ ক্ষেত্ৰত তো second statement is incorrect. 1, 3, 4 is the correct statement. Answer is কি হ'ব ইয়াতে? Answer হ'ল তোমালোকৰ 1 minute option চাই লও. Option is C 1, 3 and 4. ঠিক আছে, answer is C option 1, 3 and 4. Next আহিলে তোমাৰ question number 32. Next আহিলে তোমাৰ question number 32. ইয়াতে কি কৈছে যে how many of the above fundamental rights are available to Indian citizen only? আমি চাইছো দে article 15, 16, 19, 29, 30 এইকেইটা only available to citizens of India, not available to foreigner of India. তো এইকেইটা যদি চাব যাও কি হ'ব তোমাৰ statement number 1. Statement number 1 is correct. Yes. Statement number 2 is correct. Yes. Statement number 3, elementary education is not correct. It is available to all. Statement number 4, yes, correct. Statement number 5, yes, correct. Freedom to manage religious affairs. Statement number 60, 6 is not correct. Yes, answer হ'ব ইয়াৰে তোমাৰ 1, 2, 4 আৰু 5 টো হ'ল correct. Answer is তোমাৰ যেটো চাৰিটা correct ন, answer is ইয়াৰে B only 4. Answer is B only 4. Okay. Okay, তো চাই থাকা প্লিজ, বহুতখিনি কনসেপ্ট শিকিব পাৰিবা আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ কুৱেশ্যন যদি এক্সামত দিয়ে তোমালোকে কুইকলি তোমালোকে সলভ কৰিব পাৰিবা। ওকে, সেইকাৰণে এইবিলাক টেষ্টবিলাক তোমালোকৰ কাৰণে ৰখা হৈছে। চোৱা মিষ্টেক যিমান কৰা ইয়াতে কৰা, যাতে মেইন ৰিয়েল এক্সামত মিষ্টেক হ'ব নালাগে। ওকে, আৰু যোনে যোনে ভালকে প্ৰিপাৰেশ্যন কৰি আছে তো প্লিজ ভালকে প্ৰিপাৰেশ্যন কৰা, বিকজ কম্পিটিশ্যন ইজ লিমিটেড। তো তোমালোকে এই কুৱেশ্যন যিমানবিলাক দিছো ন PRP টেষ্টত গোটেইবিলাকৰ কুৱেশ্যনৰ পৰা কমনটো পৰিব, চিয়ৰ শ্বট গেৰাণ্টি। সেম টপিকে আহিব কুৱেশ্যনত, যাতে ইয়াতে ভুল কৰা যি কৰা এক্সাম যাতে ৰিয়েল লাইফ এক্সাম যাতে ভুল নহয় আৰু একেবাৰে যাতে তোমাৰ প্ৰিলিমছ এক্সাম ওলাই যায়। যদি মন আছে প্ৰিলিমছ এক্সাম ক্লিয়াৰ কৰিবৰ কাৰণে ডে 1 পৰা ডে 30 লৈকে কমপ্লিট এটেন্ডেন্স ৰাখিবা, কমপ্লিট টেষ্ট এনালাইসিস কৰিবা। ঠিক আছে, তেতিয়া তোমাৰ শিওৰ শ্বট এক্সাম প্ৰিলিমছ ওলাই যাবই, গ্যাৰান্টেড। Okay, next question number 33. Question number 33 কি আছে? ইয়াতে pairing question দিয়া আছে, risk দিয়া আছে আৰু cannot be issued against, means কোনটো risk কাৰ ক্ষেত্ৰত কাৰ against issue কৰা নহয়। Okay, সুধিছে pair 1 first charteri administrative authority. First statement is incorrect. ঠিক আছে, because charteri not against the administrative authorities. Yes, but 1991 Supreme Court কি কৈছিলে যে charteri can be issued even against administrative authority affecting the right of individual. First statement is incorrect. Second number statement pair 2 কি কথা কৈছে habeas corpus contempt proceeding. Yes, second statement issue কৰিব নোৱাৰি, contempt proceeding ক্ষেত্ৰত habeas corpus issue কৰিব নোৱাৰি। pair 2 is the correct. Okay, pair 3 prohibition কাৰ কথা কৈছে যে it is not a issue against a legislative body and private individual. Yes, second statement, third statement is also correct. Next, fourth number statement co-warranto কি হৈছে? co-warranto কাৰ authority? Substantive public office, not the substantive public office. এটো হল তোমাৰ wrong, because the writ can be issued only in case of substantive public office of a permanent character. ঠিক আছে, of a permanent character created by the statute or by the constitution. It cannot be issued in case of ministerial office or private office. Ministerial office
আৰু প্ৰাইভেট অফিচৰ ক্ষেত্ৰতহে ইছ্যু কৰিব নোৱাৰে পাব্লিকৰ অফিচৰ ক্ষেত্ৰত পাৰে তো ফ'ৰ্থ ষ্টেটমেণ্ট ইজ ৰং ফাৰ্ষ্ট ষ্টেটমেণ্ট এণ্ড ফ'ৰ্থ ষ্টেটমেণ্ট ইজ ৰং ছেকেণ্ড আৰু থাৰ্ড ইজ দ্য কাৰেক্ট এনচাৰ ঠিক আছে তো এনচাৰ কি হ'ব ইয়াতে 1 and 4 অনলি বিকজ ইয়াতে খুদিছে কোনকেইটা ইনকাৰেক্টলি মেচ হৈ আছে ঠিক আছে ইয়াতে কোনকেইটা ইনকাৰেক্টলি মেচ হৈছে 1 আৰু 4 ইনকাৰেক্টলি মেচ হৈ আছে ঠিক আছে নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 34 নেক্সট আছে তোমাৰ কুৱেশ্যন নম্বৰ 34 ইয়াতে কি দি আছে চোৱা দুটা কণ্ডিশ্যন দিয়া আছে okay দুটা কণ্ডিশ্যন দিয়া আছে কণ্ডিশ্যন 1 the action aligns with the fundamental duty the action aligns the DPSP means কোন কেইটা আৰ্টিকল ইয়াতে চাৰিটা ষ্টেটমেন্টৰ কোন কেইটা DPSP আৰু ফাণ্ডামেণ্টেল ডিউটি দুটাই তোমাৰ ফুলফিল কৰে ষ্টেটমেন্ট নম্বৰ 1 feeling a public interest against a factory for polluting river yes দুটা কণ্ডিশ্যন ফুলফিল কৰে because 51A subclause G জিৰ আন্ডাৰ কি কৈছে যে citizenship protect কৰিব লাগে environment including water resources article 48A DPSP under to কোৱা আছে যে state to protect improve the environment to safeguard the wildlife এটো পাৰে yes statement number 2 statement number 2 is implementing afforestation project under government scheme yes এটো পৰে under 51A জিৰ ক্ষেত্ৰত environment improvement কাৰণে আৰু 48A DPSP ক্ষেত্ৰটো ecological preservation কাৰণে third number statement ঠিক আছে third number statement rescuing and rehabilitating stray animals in an urban area এটো only fundamental duty ক্ষেত্ৰতে আহে not the DPSP এটো নহব because it only fundamental duty fourth number statement creating awareness campaign for reducing plastic use yes etu kore 48A because environment and 51G because of তোমার fundamental duty তো 1 2 আর 4 etu নকরে 1 2 আর 4 হল তোমার করে hence answer is কি হবে only তিনটা স্টেটমেন্ট হে করে answer is C only 3 answer is C only 3 next question number 35 next আইলে তোমার question number 35 question number 35 ত ইয়াতে খুদিছে যে chronology order খুদিছে correct chronology order খুদিছে তোমার amendmentৰ ক্ষেত্ৰত ঠিক আছে abolition of 9 addition of 9 schedule to the constitution 9 schedule আমি কেতিয়া তোমার এড কৰিছিলো এটো এড কৰিছিলো আমি first amendment act 1951 ত first amendment act 1951 ত এড কৰিছিলো right to education as a fundamental right কেতিয়া এড কৰিছিলো 86 amendment act 86 amendment এটো কৰিছিলো first amendment act 86 amendment act 2002 next inclusion of article 31C এটো কেতিয়া এড কৰিছিলো আমি কৰিছিলো 44 constitutional amendment act 1978 44 fourth abolition of right to property as a fundamental right কেতিয়া এড কৰিছিলো 25th constitutional amendment act 1971 okay তো কারেক্ট chronology যদি আমি চাব যাও তেতিয়ালে কি হ'ব তোমাৰ okay কারেক্ট chronology চাব গলে answer is A1342 answer is A1342 okay next question number 36 question number 36 কি কথা আছে with respect to conflict between directive principle and fundamental right যদি DPSP আৰু fundamental right conflict লাগে তেতিয়া তোমাৰ statement কেইটা answer খুদিছে statement number 1 Champakan Duraraja case 1951 Supreme Court established the supremacy of directive principle over fundamental rights no এটা statement wrong হয়েছে because Sampakan Duraraja case কি কৈছিল যে Supreme Court কৈছিল যে when there is a conflict between fundamental right and DPSP the directive principle has to run subsidiary to the fundamental right directive principle subsidiary হ'ব fundamental right mean fundamental right supreme হ'ব আৰু ইয়াতে কি কৈছে supremacy of DPSP over fundamental right কৈছে statementত কৈছে DPSP over fundamental right but Sampakan Duraraja কৈছিল কি fundamental right over DPSP first statement is wrong Second number statement, pair 2. In Golaknath case 1967, the court ruled that the fundamental right as sacrosanct in nation. Yes, obviously, statement number 2 is the correct statement. Third, Minerva Mills case, court ki কৈছিল DPSP on equal footing with the fundamental right to set up harmony and balance between the both. But it অলপমান wrong আছে because 42nd Amendment Act আমি যেতিয়া পাস কৰিছিল 1976 তেতিয়া was article 31 scope to basically expansion কৰি দিছিলে ইয়াছে তো লাষ্টত তোমাৰ যোনটো এই দুটো ডিক্লাৰেশন কৰিছিল যে তোমাৰ এই যোনটো equal nation থাকিব সেইটো তোমাৰ মিনাৰ্ভা মিলছ কেছত কি কৰিছিল আনকনস্টিটিউশনাল বুলি কৰিছিল যে ইয়াছে হাইকোৰ্টে তোমাৰ প্ৰিভিয়াস যোনটো পজিশন আছিল যে সুপ্রিমেসি অফ ফান্ডামেন্টাল রাইট ঠিক আছে হেতু তোমাৰ আকৌ ৰেষ্টৰ কৰা হৈছিল মিন্স equality ফুটিং দিয়া হোৱা নাই equal means কি ফান্ডামেন্টাল রাইট অফ DPSP equal ফুটিং দিয়া হোৱা নাই মিনাৰ্ভা মিলছ কৈছিল যে ফান্ডামেন্টাল রাইট বেছি সুপ্রিম হয় rather than DPSP not equal footing third statement is also wrong third statement is also wrong because অকল এটা পেয়ারে correct আছিলে two only one pair is the correct yes next question number 37 next আইলে তোমার question number 37 question number 37 কি কৈছে which of refers to the right to freedom of religion কথা হচ্ছে means fundamental right
Statement 1, it provides state neutrality in the religion. Yes, obviously, correct. It provides neutrality in taxation. Yes, আমি ট্যাক্সৰ পইচা যিকোনো এটা পাৰ্টিকুলাৰ ৰিলিজন প্ৰমোট কৰাৰ কাৰণে কৰিব নোৱাৰো, আমি অল ৰিলিজন প্ৰমোট কৰাৰ কাৰণে কৰিব পাৰো. Yes, it prohibits only levying a tax, not a fees. Yes, only levying a tax, not a fees. Yes, that statement is also correct. So 37 answer is D, 1, 2 and 3. Next question number 38. Next question number 38. Regarding the fundamental rights under Article 23. Article 23 কথা কৈছে. Yes, statement 1. Statement 1 কি দিছে যে Article 23 prohibit the forms of forced labor. Yes, obviously আমি জানো Article 23 prohibit কৰে forced labor. Okay, that's article statement number 2. The state can impose compulsory service for public purpose taking into consideration for particular class or caste. এই লাষ্টটো লং আছে, particular class or casteৰ ক্ষেত্ৰত নহয়. Yes, সকলোৰ ক্ষেত্ৰত কৰিব পাৰে আমি compulsory service. State is permitted to impose compulsory service for public purpose. Okay, আৰু এই service এতিয়া তোমাৰ public purpose কৰিব পাৰে, shall not make any discrimination on the grounds or only on religion, race, caste, class or any of them. তো অকল particular classৰ ক্ষেত্ৰত নহয়, সকলোৰ ক্ষেত্ৰত কৰিব পাৰে. Second number statement is incorrect. Third number statement, Immoral Traffic Prevention Act 1956 is a manifestation of Article 23. Yes, third statement is also correct. First and third is the correct statement. The answer is C, 1 and 3 only. Next, question number 39. Question number 39. Which refers to minority education institution কথা কৈছে. Minority education institution, MEI means minority educational institution which seek neither recognition nor aid by the state and not governed by the labor law. এইটো statement wrong because তেওঁলোকে labor law যোনটো আছে সেইটো follow কৰিব লাগে. Yes, aid নলব পাৰে, neither recognition নলব পাৰে, but law follow কৰিব লাগিব under the constitution and means under the government of India. First statement is wrong. Second number statement, the National Commission on Minority Education Institutions serve as the appellate authority for pertaining such institution. Yes, obviously correct. Second statement, Aligarh Muslim University AMU enjoy the status of minority education institution. Yes, Aligarh Muslim University তোমাক status পাইছিলে কেতিয়া পাইছিলে তোমাৰ 1967. Yes, 1967 তেওঁলোকে পাইছিলে regarding Aligarh Muslim University minority status পাইছিলে, আৰু কোনটো সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ ৰুলিঙৰ ক্ষেত্ৰত পাইছিলে তোমাৰ 1967 এটা ৰুলিং কৰা আছিলে Aziz Basa versus Union of India case. Yes, so at least তোমার Aligarh Muslim University MUA তোমার minority education institution হয়. Third statement is also correct. First statement is wrong. ঠিক আছে, first statement is wrong হলে তোমার answer is হ'ব তোমার first to যেহেতু wrong, answer is B, 2 and 3 only. Next, question number 40. Question number 40 কি হৈছে? Which of the following most correctly explain the doctrine of eminent and doctrine of eminent domain recently seen in news? এইটো current affairs পৰা উঠাই দিয়া হৈছে because doctrine of eminent domain কি হয় actually? Doctrine of eminent domain এনেকুৱা হয় যে state তোমাৰ private property যদি government অৰ্থাৎ stateক যদি লাগে private property তেওঁলোকে acquire কৰি ল'ব পাৰে. Okay, আৰু তাৰ কাৰণে তেওঁলোকে কি দিব? Compensation provide কৰিব. Suppose মই state, মই government, মোক যদি কিবা এটা ৰাস্তা, suppose মোক এটা হাইৱে বনাব লাগে, তোমাক suppose তোমাৰ 4 lane হাইৱে এটা বনাব লাগে, যদি মোৰ তোমাৰ private property যদি ডেমেজো হয়, yes obviously মই ডেমেজ কৰিব পাৰো, অধিকাৰ আছে, বাট মই তোমাক কম্পেনচেশ্যনো দিম. সেইটোকে কোৱা হয় ডক্ট্ৰিন অফ এমিনেন্ট ডমেইন. তোমালোকে দেখা পাইছা ন এনে হাইৱে যেতিয়া বনোৱা হয় 4 lane হাইৱে 6 lane হাইৱে, কাৰোবাৰ ৱাল ভাঙা যায় আৰু কাৰোবাৰ কিবা কিবি ভঙা যায়, তো গভৰ্ণমেণ্টে কি কৰে? ভাঙিব পাৰে, তুমিতো নো বুলি ক'ব নোৱাৰা. yes গভৰ্ণমেণ্টে পাৰে, দি আছে আণ্ডাৰ দ্য কনষ্টিটিউশ্যন, আণ্ডাৰ দ্য ল গভৰ্ণমেণ্টে পাৰে, আৰু তাৰ কাৰণে তোমাক কি দিব? কম্পেনচেশ্যন দিব. মিনছ ফাৰ্ষ্ট ষ্টেটমেণ্ট যোনটো আছে এইটো কাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট. এ লিগেল ডক্ট্ৰিন ডেট এলাউ দ্য গভৰ্ণমেণ্ট টু টেক প্ৰাইভেট প্ৰপাৰ্টি ফৰ পাব্লিক ইউজ. yes অকল গভৰ্ণমেণ্টে কিন্তু পাৰ্টিকুলাৰ প্ৰপাৰ্টি লৈ পেলাই পাৰ্টিকুলাৰ বেলেগ কামৰ কাৰণে ইউজ কৰিব নোৱাৰে, পাব্লিকৰ ইউজ কৰাৰ কাৰণে কৰিব পাৰিব, অফেন উইথ দ্য কম্পেনচেশ্যন. yes ফাৰ্ষ্ট ষ্টেটমেণ্ট ইজ কাৰেক্ট, আৰু এইটোকে কোৱা হয় ডক্ট্ৰিন অফ এমিনেন্ট ডমেইন. ঠিক আছে, ডক্ট্ৰিন অফ এমিনেন্ট ডমেইন. নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 41. নেক্সট আলে তোমাৰ কুৱেশ্যন নম্বৰ 41. Okay, question of 41 কি কথা কৈছে? To consider the following statement with respect to provision of the article 16 of the constitution. Yes, article 16 of the constitution কথা কোৱা আছে. Consider the state legislature cannot prescribe residence as a condition for certain employment or appointment in a state or local authority under jurisdiction. Yes, state can provide for state can provide for jurisdiction. Yes, state can provide for reservation of appointment and promotion in favor of কি কলে কোৱা আছে? In favor of promotion in favor of any backward class. ইয়াতে কি দিলে তোমাৰ? Any backward class বুলি দি দিলে. Okay,
এক মিনিট এটা কুৱেশ্যনছ মে বি স্কিপ হৈ গ'ল অ'কে তাকে ভাবি আছিলোঁ 41 টো স্কিপ হৈ গৈছিলে 41 টো কৈ আছোঁ 42 গম পালা 42 আমি চালোঁ অলৰেডি 42 হ'ল তোমাৰ এমিনেণ্ট ডক্ট্ৰিন এ ঠিক আছে 42 হ'ল তোমাৰ এমিনেণ্ট ডক্ট্ৰিন এ সেইটো ভাবিছিলোঁ 41 আহিব লাগিছিলে 41 ষ্টেটমেণ্ট মিছ হৈ গৈছিলে আকৌ কৈ আছোঁ 41 কি দিছে হুইচ অফ দ্য ফলোইং ইজ নট এ পাৰ্ট অফ ডিপিএছপি আণ্ডাৰ পাৰ্ট 4 তোমাৰ ডিপিএছপি পাৰ্ট 4 আণ্ডাৰ কোনটো ইয়াৰে পাৰ্ট নহয় ঠিক আছে টু ডেভেলপ হিউমেনিজম yes হয় to have compensation for living creature yes to renounce practice of derogatory to the dignity of women to preserve the rich heritage of history of which are national importance which is not a part of the DPSP under part 4 of the constitution কোনটো part নহয় D to part নহয় ঠিক আছে because D to কি কৰে 51A subclause E fundamental duties ঠিক আছে fundamental duties so which of the following is not a part of DPSP of the state policy under article part 4 of the constitution answer is D to preserve the rich heritage of historic interest okay so 41 answer is D next তোমার আছে 42 next তোমার আছে তোমার 42 কি কথা কৈছে তোমার the consider following statement with respect to provision of article 16 of the constitution state legislature cannot prescribe residence as a condition for certain employment or appointment in a state or local authority yes state legislation নোৱাৰে কোনে পাৰে parliament of india পাৰে first statement is right state নোৱাৰে parliament পাৰে second number statement the state can provide for reservation of appointment and promotion in favor of any backward class that is not adequately represented state service not any backward class yes not any backward class article 16 subclause 4 কি কৈছিলে যে right to state to legislature to make provision কৰিব পাৰে reservation for appointment or post in favor of any backward class but the citizen which is the opinion that state is not adequately represent the service under the state however the constitution কৈছিলে কি যে state can make provision for reservation only in the favor of scheduled caste scheduled tribe and not on any other backward classes ঠিক আছে not on any other backward classes কাৰ ফেভাৰ কৰিব পাৰে scheduled caste and scheduled tribe second number statement is incorrect so answer is A one only first statement to है correct ठीक है question number 42 next question number 43 next I question number 43 parliament has the power to prescribe residence as a condition তো পার্লামেন্টের হাতৰ পাৱাৰ আছে residence as a condition ল'ব পাৰে তেওঁলোকে এমপ্লয়মেন্টৰ কাৰণে আৰু কোট লৈছে তেওঁলোকে ফৰ সাচ কন্ডিশন কোট এতিয়া ইনফোর্স হৈ আছে আমি যদি চাব যাও কোট হৈ আছে তোমাৰ obviously তোমাৰ আমি জানো যে অন্ধ্ৰপ্ৰদেশ সাউথৰ ষ্টেট অন্ধ্ৰপ্ৰদেশ আৰু তেলেংগানাত এতিয়ালৈকে হৈ আছে 43 আমি জানো যে ৰেসিডেন্স পাৰ্লিমেন্টে এইটো নিউজতো আছিলে ৰিসেন্টলি যে পাৰ্লিমেন্টে ৰেসিডেন্স এজ এ ক্ৰাইটেৰিয়া হিচাপে এটা কন্ডিশন লগাব পাৰে ইয়েস অবভিয়াসলি এক্সেপশন হিচাপে আৰু সেইটো কোড এতিয়া বৰ্তমান ফোৰ্স হৈ আছে অন্ধ্ৰপ্ৰদেশ এণ্ড তেলেংগানা ঠিক আছে অন্ধ্ৰপ্ৰদেশ আৰু তেলেংগানাতে অকল ৰেসিডেন্স এজ এ কন্ডিশন ফৰ এমপ্লয়মেন্ট এক্সিষ্ট কৰে এনসার ইজ ডি অন্ধ্ৰপ্ৰদেশ এণ্ড তেলেংগানা next 44 next item 44 consider the following types of mode of acquisition of citizenship in India yes he says which of the above mode of acquisition of acquire the person to take an oath of allegiance যে যদি আমি citizenship লও কোশ্চন পাঁচটা উপায় আছে by birth by descent by nationalization by registration and by acquisition of territory সেই পাঁচটাৰ উপায় যে আমি citizenship লও তাৰ কোন কেইটা উপায় যদি আমি citizenship লও আমি কনস্টিটিউশন আগত ওথ লব লাগে by descent লাগে নেকি আমি সৰুৰ পৰা by descent পাইয়ে আইছো বাট by descent নালাগে ওথ লব নালাগে ঠিক আছে by descent ওথ লোৱাৰ দৰকাৰ নাই নেশনালাইজেশন লাগে yes obviously নেশনালাইজেশন লাগিবই ৰেজিষ্ট্ৰেচন লাগিব ইনকৰ্পোৰেচন অফ টেৰিটৰি নালাগে বাই বাট তো আমি নিজে বাই তোমাৰ ডিসেন্টত থৈ দি পাইছো না মাদাৰ ফাদাৰ ইণ্ডিয়ান হয় আমি ইণ্ডিয়ান সিটিজেনশিপ পাইছো বাট আমি কনস্টিটিউশনত ওথ লৈছো নেকি আমি ওথ লোৱা নাই ঠিক আছে নেশনালাইজেশন পদ্ধতি থৈ দি কোনোবা যদি সিটিজেনশিপ লয় বা ৰেজিষ্ট্ৰেচনত থৈ দি যদি কোনোবাই লয় তেতিয়া আমাৰ ইণ্ডিয়ান কনস্টিটিউশনৰ সন্মুখত তেওঁলোকে ওথ ল'ব লাগিব শপত গ্ৰহণ কৰিব লাগিব আৰু শপত গ্ৰহণটো কেনেকুৱা I mean তাৰপিছত নিজৰ নামটো ক'লে হ'ল do solemnly affirm or swear that I will bear the true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established and that I will faithfully observe the law of India and fulfill my duty as a citizen of India okay তো নেশনালাইজেশন ৰেজিষ্ট্ৰেচন অকল ল'ব লাগিব তেওঁলোকে SS B 2 and 3 only next question number 45 question number 45 কি আছে তোমাৰ overseas citizen of India card holder ঠিক আছে enjoy perpetuity non resident of India OCI তোমাৰ NRI কে কি ক্ষেত্ৰত আগবাঢ়ি বেছিকে ভালকে এনজয় কৰিব পাৰে কি ক্ষেত্ৰত প্ৰিভিলেজেস পায় okay number 1
Statement number 1, purchase of sale of immovable property like agriculture land and farmhouse or plantation property. No, এইটো কৰিব নোৱাৰে। Social cardholder enjoy paid with non-resident India in matters of purchase of sale of immovable property of an agricultural land or farmhouse or plantation property. Yes, এইবিলাকৰ ক্ষেত্ৰত নোৱাৰে, agricultural land তেওঁলোকে নোৱাৰে। Yes, first statement is wrong. Second number statement, inter-county adoption for Indian children, yes, এইটো পাৰে। Eligible for appointment of teaching faculty হ'ব পাৰে under the Central University and in the aims under the Pradhan Mantri Swasthya Suraksha Yojana, yes পাৰে। First to নোৱাৰে তেওঁলোকে, agricultural land তেওঁলোকে নোৱাৰে hold কৰিব। Second number statement আৰু third number statement পাৰে, first to is wrong। to answer is কি হ'ব তোমাৰ C, 2 and 3 only, answer is C, 2 and 3 only। Next, question number 46, next আহিলে তোমাৰ question number 46, okay, question number 46 কি কৈছে, the parliament does not have exclusive power with respect to which of the following matter, কোন কেইটা ক্ষেত্ৰত পাৰ্লামেন্টৰ exclusive power নাই, ঠিক আছে, make law of preventive detention for region connected with defense, foreign affairs and maintenance of public order, yes, obviously এইটো ক্ষেত্ৰত power নাই, because তোমাৰ যোনটো তোমাৰ foreign তোমাৰ maintenance of public order আছে ন, এইটো ক্ষেত্ৰত তোমালোকে ষ্টেটৰ তেওঁলোকে ল বনাব পাৰে, ঠিক আছে, ষ্টেটেও তেওঁলোকে ল বনাব পাৰে, নট অকল পাৰ্লামেন্টে ল বনাব নোৱাৰে। আৰু প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত তোমাৰ অনলি কি আছে, তোমাৰ পাৰ্লামেন্টৰ আছে পাৱাৰ, আৰু তোমাৰ যিমানখিনি আছে ডিফেন্সৰ ক্ষেত্ৰত পাৱাৰ আছে, বাট তোমাৰ পাব্লিক অৰ্ডাৰ মেইনটেইনৰ ক্ষেত্ৰত ষ্টেটৰ ল বনাব পাৰে। ফাৰ্ষ্ট ষ্টেটমেন্ট ইজ কাৰেক্ট, অকে। Next, tomar empowering court other than Supreme Court and the High Court to issue writs for the enforcement of fundamental right. ঠিক আছে, তো fundamental right এটু পারে, obviously, sorry, এটু নোয়ারে। Second number statement to নোয়ারে, empowering the courts other than the Supreme Court and the High Court to issue writs for the enforcement of fundamental right. It is Parliament does not have the exclusive power নাই, but it tomar judiciary ক্ষেত্ৰত power to আহি যায়। Indemnifying acts done during the operation of martial law, ঠিক আছে, এটুৰ ক্ষেত্ৰতো কি আছে তোমাৰ, এইটো ক্ষেত্ৰতো তোমাৰ পাৱাৰ নাই, ঠিক আছে। মেক ল ফৰ প্ৰেছক্ৰাইবিং পানিচমেন্ট ফৰ দোজ এক্ট that are declared to be offenses under article 17, ঠিক আছে, article 17 এইটোৰ ক্ষেত্ৰতো তোমাৰ sorry, এই পানিশমেন্টৰ ক্ষেত্ৰত obviously পাৱাৰ আছে, অফেন্সেস আৰ্টিকেল 17 যদি তোমাৰ ভায়োলেট কৰে, এইটো ক্ষেত্ৰত তোমালোকৰ কি আছে, তোমাৰ পাৱাৰ আছে, পাৰ্লিয়ামেন্টত এক্সক্লুসিভ পাৱাৰ আছে, ঠিক আছে। অপাৰেশন অফ মার্শাল ল যেতিয়া লাগি থাকে, তেতিয়া কিবা যদি এক্স পাস কৰে, সেইটো ক্ষেত্ৰত পাৰ্লিয়ামেন্টৰ পাৱাৰ এক্সক্লুসিভলি আছে, এইটোৰ ক্ষেত্ৰত পাৱাৰ, ঠিক আছে। আৰু কোৰ্টৰ ক্ষেত্ৰত এম্পায়াৰিং কোৰ্ট আদাৰ দেন সুপ্ৰিম কোৰ্ট বুলি কৈছে, এইটো সেইকাৰণে ইয়েস, হাই কোৰ্ট টু ইস্যু ৰিটস ফৰ দা এনফোর্সমেন্ট অফ ফান্ডামেন্টাল রাইটস, এইটো ক্ষেত্ৰতো এক্সক্লুসিভ পাৱাৰ আছে পাৰ্লিয়ামেন্টৰ, ওকে, বাট ফাৰ্ষ্টৰ ক্ষেত্ৰতে নাই, বিকজ মেইনটেনেন্স পাব্লিক অৰ্ডাৰৰ ক্ষেত্ৰত তোমালোকৰ ষ্টেটৰ পাৱাৰো আছে, অকল এক্সক্লুসিভলি পাৰ্লিয়ামেন্টৰ ক্ষেত্ৰতে পাৱাৰ নাই। তো কুৱেশ্যনটো সুধিছিলে যে পাৰ্লিয়ামেন্ট ডাজ নট হেভ দ্য এক্সক্লুসিভ পাৱাৰ কোন কেইটাৰ ক্ষেত্ৰত, অকল ষ্টেটমেন্ট 1 2 হে অকল কাৰেক্ট হ'ব, ঠিক আছে। ডাজ নট হেভ এইটো ক্ষেত্ৰতে অকল নাই, বাকী কেইটাৰ ক্ষেত্ৰত তাইক এক্সক্লুসিভলি পাৱাৰ আছে। তো 46 ৰ এনসাৰ ইজ A, 1 only, ঠিক আছে। 46 ৰ এনসাৰ A, 1 only। নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 47, নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 47, ইয়াতে পেয়াৰ দিয়া আছে আৰু কেতিয়া চেঞ্জেছ কি কৰা হৈছিলে সেইটো ক্ষেত্ৰত দিয়া আছে, কনষ্টিটিউচন এমেণ্ডমেণ্ট আৰু চেঞ্জেছ ইনট্ৰডিউচ। ফাৰ্ষ্ট কনষ্টিটিউচন এমেণ্ডমেণ্ট এক্টে আমি কি কৰিছিলো, আৰ্টিকল 19 ক্ষেত্ৰত ৰিজনেবল ৰেষ্ট্ৰিকশ্যন কৰিছিলো, ঠিক আছে, ইয়েছ, এইটো আনসাৰ ইজ কাৰেক্ট, আমি ৰেষ্ট্ৰিকশ্যন কৰিছিলো, ৰিজনেবল ৰেষ্ট্ৰিকশ্যন। 15 কনষ্টিটিউচন এমেণ্ডমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত আমি ৰিট জুডিচিয়েল অফ হাইকোৰ্ট আমি এক্সপেনশ্যন কৰিছিলো, ইয়েছ, অবভিয়াছলি হাইকোৰ্টৰ ৰিট জুডিচিয়েল পাৱাৰ অলপমান বেছি হয়, ৰাদাৰ দেন সুপ্ৰিম কোৰ্ট ৱাইডাৰ হয়, কৰিছিলো। 44 কনষ্টিটিউচন এমেণ্ডমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত আৰ্টিকল 20 আৰু 21 ফ্ৰম ছাছপেনশ্যন ডিউৰিং দ্য নেশ্যনেল ইমাৰ্জেঞ্চি প্ৰটেকশ্যন দিছিলে, মিনছ যেতিয়া ইমাৰ্জেঞ্চি লাগে তেতিয়া সকলোবিলাক আৰ্টিকল নোহোৱা হৈ যায়, বাট এক্সেপ্ট আৰ্টিকল 20 and 21 থাকি যায়, এইটো কৰিছিলো আমি 44 এমেণ্ডমেণ্ট এক্ট তোমাৰ 1978ত। নেক্সট তোমাৰ 86 কনষ্টিটিউচন এমেণ্ডমেণ্টত কি কৈছিলো, ৰাইট টু এলিমেণ্টাৰী এডুকেশ্যন 6 to 14 ইয়াৰ্ছলৈকে, সেইটো আমি 86 কনষ্টিটিউচন এমেণ্ডমেণ্টতে আমি কৰিছিলো। তো পেয়াৰ 4 ইজ দ্য কাৰেক্টলি ৰাইট, তো গোটেইকেইটা ইয়াতে কাৰেক্টলি ৰাইট, তো এনসাৰ ইয়াতে হ'ব, এনসাৰ ইজ ডি, অল অফ দ্য এবভ। Next, question number 48. Next, question number 48. Which of the following directive principle formed as a part of the Constitution of India on November 26, 1949? ঠিক আছে, কোনটো আমি যেতিয়া তোমাৰ ডিপিএছপি ফৰ্ম কৰিছিলো তেতিয়া কোনটো এপ্লিকেবল হৈছিলে, এইটো অবভিয়াছলি আমি জানো যে ইউসিসি ইউনিফৰ্ম চিভিল কোড আৰ্টিকল 44, ইউসিসি আমি যেতিয়া তোমাৰ ডিপিএছপি এনে কৰিছিলো November 26, 1949, তেতিয়া ইউসিসি এপ্লাই হৈছিলে, ঠিক আছে। To secure the all citizens of the country, civil code article 44, answer is A, ঠিক আছে, answer is
A. Next question number 49. Essential region. Essential কি দিছে? Fundamental rights make a country free from authoritarian rule. Yes, to correct হয়, obviously, correct হয়, fundamental right আমাক protect কৰে. Next, region কি দিছে? Fundamental rights are introduced to promote ideal of political democracy. Fundamental right political democracy uphold করে. Yes, সেইটো কাৰণে আমাক political dimension পৰা authoritarian rule পৰা আমাক protect কৰে. Yes, essential region দুটা correct আৰু দুটাই proper explanation হয়. Answer is A. Answer is A. Next, last question number 50. Last question number 50 কি কৈছে যে which refers to rights and duty কথা কৈছে. Duty are based on the logic that peacefully coexistence require a degree of self-sacrifice, while rights are based on the principle that anti-dehumanizing and anti-hierarchy. Yes, obviously, এটোটো correct হয়. Duty আমাৰ নিজৰ লগত থাকে, আমাৰ logic that peacefully আমি self-sacrifice কৰিব পাৰো, আৰু rights কি হয় যাতে দি আমাক দিব যাতে dehumanizing anti-hierarchy authority নাহে, political democracy পৰা আমাক বচাব. First statement is correct. Second number statement, according to Mahatma Gandhi, real rights are a result of performance of duty. Yes, আমি ডিউটি ভালকে পালন কৰিলেহে আমাৰ যোনটো ৰাইটস দিছে গভৰ্ণমেণ্টে সেইটোৰ কমপ্লিট ফুলফিলমেণ্ট হ'ব। তো ৰাইটস ডিউটি আমাৰ অবভিয়াছলি একেলগত কাম কৰে। তো গভৰ্ণমেণ্টে যিটো আমাক ৰাইটস দিছে তো আমাৰ নিজৰ ডিউটিখিনিও পালন কৰাটো আমাৰ উচিত হয়। ঠিক আছে, সকলোৱে সেইকাৰণে নিজৰ ডিউটিখিনি মনত ৰাখিব লাগে যাতে নিজৰ ডিউটিখিনি পাহৰি নাযায়। তো ছেকেণ্ড ষ্টেটমেণ্ট ইজ অলছ' কাৰেক্ট। এনচাৰ ইজ চি, বোথ 1 and 2। ঠিক আছে, তো আজি আছিলে পলিটি পাৰ্ট 2। আই হোপ কুৱেশ্যন কেইটা ভাল পাইছা, অলপমান ক্ৰিটিকেল হ'ব পাৰে, বাট তোমালোকৰ এনালাইচিছ পাৱাৰটো বঢ়াব যাতে এক্সামত ৰিয়েল এক্সামত ভুল নহয়। তো এনেকৈ সদায় টেষ্ট দি থাকিবা, এনালাইচিছ কৰি থাকিবা, তেতিয়া তোমালোকৰ ইম্প্ৰুভমেণ্ট হৈ যাব আৰু প্ৰিলিমছ এক্সাম পুৰা ফুল্লি কনফিডেঞ্চত তোমালোকে দিব পাৰিবা। তো ঠিক আছে, যদি ভিডিঅ' ভাল পাইছে লাইক কৰিবা আৰু যিমানবিলাক তোমালোকৰ ফ্ৰেণ্ডছ আছে এক্সপিৰিয়েঞ্চ আছে তেওঁলোকৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰিবা। অ'কে, তো আজি ৰাখিছোঁ ইমানতে। তো থেংক ইউ এভৰিৱান এণ্ড গুড নাইট টু এভৰিৱান। জয় অসম।